Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын, саха телевидениетин эрэллээх көрөөччүлэрэ, туруҥ туойуҥ чугдаарыҥ, саҥа күн таҕыста, күөрэйдэ, бу үтүө сарсыарда саха телевидениетин кытта эһиги алтыһыҥ диэн ыҥырабыт, саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр бүгүн эһиэхэ оптуорунньук күн сарсыарда сонун кэпсээн кэһиилээх үлэҕэ таҕыстым Роман Алексеев. Биһини кытта бииргэ тэҥҥэ уол икки чаастаах эһиэхэ олус диэн туһалаах, иһитинэриилээх биэриини бэлэмнээн турабыт. Онон икки чаас кэриҥэ биһини кытта доҕоттор алтыһыҥ, бииргэ уолуҥ диэн ыҥырабыт. Быһа бииргэ үлэлиибит WhatsApp-пыт нүөмэрэ үлэтин саҕалаата. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын ыһа тоҕо кэпсээҥ, үллэстиҥ диэн этэбин ыҥырабын. Бу сарсыарда күммүт дьылбыт туруга биһиэхэ тугу кэпсиирий, ону билиһиннэрэр билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга температура сарсыарда 10-12 күнүһүн 13 22. Илиҥҥэргэ бүгүн сарсыарда 9-13 күнүһүн 18 21. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 7 9 күнүһүн 15. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда температура 9-12, күнүһүн 16, 24. Өлүөнэ алын тардыытынан температура 11-14, күнүһүн 14-16. Арҕаа улуустарга температура 8, 14, күнүһүн 24, 26. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 13-19, күнүһүн 13-23. Оттон Дьааҥыга сарсыарда температура 9-15, күнүһүн 17-18. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 12-15, күнүһүн 14-23 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда бүгүн температура 12 градус сылаас, салгын баттааҕына 744 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруу диэкиттэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр суруйаллар. Бүгүн күнүһүн биһиэхэ киин куоракка температура үрбэ 1 сүрбэ 3 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан суруйаллар. Күн-дьыл туруга хайдах даҕаны турдун, тыаллаах эбэтэр куйаас, арай эйгэбит эрэйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, сырдыгын эһиэхэ бүгүн үлэ күнүгэр утары бэлэх уунаргар баҕарабыт. Бүгүн халандаары рия баттаатахха бэс ыйын 14 күнэ оптуорунньук күн. Бүгүн Россияҕа миграционный сулууспа үлэһиттэрин күнэ бэлиэтинэр уонна оттон аан дойдуга бүгүн хаан туттарааччы күнэ бэлиэтинэр диэн суруллар. Билигин салгыы биһиги онуннары билсиэххэ диэн ыҥырабын тылы информационный сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Сунтаар улууһугар баар Кириэстээх тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын чулуу ыанньыксытыгар Владимир Михайловка дойду президенэ Россия үлэтин дьоруойа сулуһу үөрүүлээх быһыыга туттарда. Үйэ аҥарыттан ордук кэм Владимир Африканович хоту сир кытаанах условиятыгар ынах сүөһүнү иитиигэ, элбэтиигэ үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн дойдуга аһынан-үөлүнэн хааччыллыыга тус сүҥкэн кылаатын киллэрэр диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Маннык үрдүк аат ыанньыксыкка өссө муус устар ыйга иҥэриллибитэ. 2013 сыллаахха Владимир Михайлов агропромышленнай комплексы сайыннарыыга өҥөтүн, өр сыллаах суобастаах ситиһиилээх үлэтин иһин Бочуот уордьанынан наҕараадаланан турар. Россия шестая часть земли наших сердец бу курдук ааттаммыт үөрэтэр, өйдөтөр бырайыагы Владивостокка сүрэхтээтилэр. Бырайыак арыллыытыгар декоративное прикладное искусство магистра Марина Иов арт быыстапкатын билиһиннэрдэ. Манна Россия символикатыгар, фольклорга, искусство атын да көрүҥүгэр, кинигэ культуратыгар, спортка эһэ обраһа хайдах арылларын тугу бэлиэтиирин сырдаттылар. Оттон эҕэрдэ кэнсиэр араас айар бөлөҕө бэйэтин тула муста, ол иһигэр саха эпоһын олоҥхону, норуот ырыаларын эмиэ билиһиннэрдилэр. Бүгүн модун улахан многонациональнай дойдубут Россия күнүн бэлиэтээтибит. Ол чэрчитинэн Үөдүгэй коренной жителлэртэн саҕалаан сахалар, Кытай студеннара буоламмыт биһиги бу бүгүн бэйэбит норуоппут үгэспитин, ырыабытын тойукпутун кэлэн бар дьоммутугар көрдөрдүбүт. Дойду күүһэ сомоҕолоһууга, сомоҕолоох буолуохха, биир биир күүс буолуохха. Боксаҕа Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренерэ Артур Пахомов Дьокуускайга олорбут Петровскай аатынан 25 дроб 1 дьиэтигэр мемориальнай доска арылынна. Бэлиэ түгэҥҥэ Артур Иннокентьевич дьиэ кэргэнэ, доҕотторо, спорт общественноһа кытынна. Маны тэҥэ Бурятия боксаҕа сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ ыалдьыттаата. Артур Пахомов тренеринэн үлэлээбит сылларын тухары үгүс талааннаах спортсмен бэлэмнээбитэ. 2001 сыллаахха Россия үтүөлээх тренерэ аатын иҥэриллибитэ. Онтон 2003-кэ Уһук Илин уокурукка бастыҥ тренеринэн ааттаммыта. Ил Дархаммыт уонна правительствобыт бары кини аатын үйэтитэргэ үлэлииргэ былаан ылынаннар бу маннык хайаан мин улаханнык махтанабын. Бу таптыыр киһим үйэлээх хаас туххарытын оҥорбут үтүөтэ умнуллубатын диибин. Александринскай театр күннэрин көрсө Россия Министориям паркаҕа ураты быыстапка арылынна. Путь театра в Республике Саха-Якутия быыстапка буолаары турар дойду национальнай театрдарын бастакы конгреһыгар эмиэ ананна. Маны республика театрдара уонна түмэллэрэ биэрбит быыстапкалыыр материалларыттан, сыана реквизиттэриттэн хомуллубут экспозициялары көрүөххэ сөп. Ол иһигэр архыып хаартыскалара, афишалар, декорация, көстүүм арааһа, бэл диэтэр наҕараадалар кытта киирдилэр. Экспозиция 12 секцияттан турар. Манна биһиэхэ «Современная история Якутии» выставка үлэлии турар. Манна «Эллэй Уола» диэн выставка вот мультимедийный шоу үлэлии турар. Онно эбэммит, даҕатаммыт, бу биһиги театрдарбыт сайдыыларын, кинилэр суолларын уонна кинилэр кэскиллэрин кэрэһэлиир биһиги ситиһиилэрбит выставката аһыллан турар. Бу выставка аһыллыытыгар аны 12 хонугунан Россия саламтата, администрация президента саламтата, биһиги Россиябытыгар баар национальнай театрдар бары художественнай руководителлара кэлэннэр киирэннэр Саха сирин театрын выставкатынан биһиги историябытын, биһиги уолбутун, биһиги ситиһиилэрбитин уонна биһиги дьоммут, артистарбыт талааннарын кытта билсиэхтэрэ уонна сөҕүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэнин, истиҥ сыһыаны, сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун. Барыттан бэркэ диэн билэ истэ олоробут, бу үлэ үөрэх нэдиэлэтэ кылгас, 4 үлэ күннээх, тоҕо диэтэххэ Россия күнүн биһиги бэлиэтээммит, бэнидиэнньик күн өрөөтүбүт. Бу өрөбүл күннэргэ эһиги элбэҕи көрбүккүт, истибиккит, билбиккит, иҥэриммиккит, дьоҥҥутун, оҕолоргутун, сиэннэргитин кытта алтыспыккыт буолуо диэн оттон биһиги эрэнэбит. Билигин оттон оскуола оҕолоругар эксээмэн кэмнэрэ, ону тэҥэ оттон атын кылаас оҕолоругар лааҕырдар саҕаланаллар, онон сайыҥҥы үтүө куйаас күннэргэ оҕолоргут бу чэбдигирдиннэр, элбэҕи көрдүннэр, иһиттиннэр диэн мин эмиэ эһиэхэ этэбин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, халандаары этэх бүгүн сибэкки куурдар 54-үс күнэ диэтибит, эппитим курдук бу 2005 сыллаахха Доруобуйа харыстабылын аан дойдутааҕы ассамблеята хас сыл аайы 54-үс күнүгэр хаан туттарааччы күнүн бэлиэтиэххэ диэн этэн ыйаахха баттаан турар. Онтон бүгүн Россияҕа миграционнай сулууспа үлэһиттэрин күнэ, баҕар бу идэҕэ сыһыаннаах биһиги көрөөччү баар буоллаххына эйигин эҕэрдэлиибит. Оттон кимнээх күн сирин көрбүттэрэ диэн история биһиэхэ кэпсиир буоллаҕыттан биллэн турар үгүс, онтон миэхэ манна бу көрдөхпүнэ 1924 сыллаахха 54-үс күнүгэр Саха ССР үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Фаина Иннокентьевна Авдеева уонна эстрада театрын артыыһа, ырыаһыт Ника Ольга Спиридонова бүгүн төрөөбүт күнэ диэн этэллэр. Онон төрөөбүт күннээхтэргэ биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Эһиги оттон эмиэ дьоҥҥутун сэргэҕитин бу сарсыарда үтүө истиҥ тылларынан WhatsApp-ытыгар суруйаҥҥыт эҕэрдэлиэххитин сөп, доҕоттор. Биэриибитигэр бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпит, оны билигин бэрт кылгастык эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн ол курдук оттон эһэ билэс тэһэ буолу бу күннэргэ бу хаас үлэ уонна эйэ бырааһынньыгын көрсө Саха сириттэн ыанньыксыт Владимир Африканович Михайлов Российская Федерация үлэ дьоруойун үрдүк аатын ылбыта. Оннуттан бу ыйаахха Владимир Путин ыйаах баттаан бу ыам ыйын үлэ май күннэригэр буһунуну биһиги истэммит бары үөрбүппүт, көрбүппүт, сэргэхсийбиппит. Маныаха оттон бу 5-12 күнүгэр Владимир Африканович Москва куоракка тиийэн Владимир Путин илиититтэн бу наҕараадатын тутта. Онуттан биһиги быһа эфиргэ эмиэ көрөммүт саха дьоно барахсаттар киэн туттубуппут. Онуттан бүгүн сарсыарда сибээс табылыннаҕына Владимир Африканович кытта биһиги быһа холбонуохпут. Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр көтөр аал пордугар биһиги корреспондеммит үлэлии барбыта. Онуттан бу Владимир Африканович бүгүн дойдутугар көтөн кэлэр. Онуттан ол көрсө делегацияҕа биһиги устар бөлөхпүт эмиэ баар. Онон сибээс табылыннаҕына биһиги Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Көтөр аал портун кытта быһа холбонуохпут, тутатына бу аэропорттан эһиэхэ Владимир Африканович кэлэрин көрдөрүөхпүт, ону биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн этэбин. Ону тэҥэ, үйэ оҕолоро диэн бу ийэ сылыгар Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар саҥа бу туох хапытаал олохтоммута, бу хапытаал туһунан бүгүн биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит, быһааран эһиэхэ биэриэхпит. Онтон билигин биһиги салгыы эһиэхэ туһалаах буоллун диэн ый аайы аҕыстарыттан уһаттаргел диэр хаастаах оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төлөнөр пособие бары былыстыбанна бигэргэммит тиийинэн олорор кээмэй дохуотугар тиийбэт ыалларга ананар онуоха хаһааҥҥа диэри сайабылыанньа биэрэбит диэн үгүс дьонуттан билигин даҕаны хайапкаларын биэрбэккэ сылдьаллар. Кээмэйэ хайдаҕый? Бу туһунан сиһилии биһиги пенсионный фонд үлэһититтэн тиийэн кэриспэндиэммит туоһуласта. Матрена Неподистова билигин эһиэхэ сиһилии бу ый ый аайы аҕыстараттан уһатыларга диэри оҕолорго төлөнөр пособие туһунан эһиэхэ кэпсиир көрүөххэйин. Өскөтүн алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр дылы сайабылыанньа биэрдэхтэринэ, бу кэмҥэ дылы биэр бу күҥҥэ дылы биэрбит дьоннор ананар түгэнигэр, төлөбүр ананар түгэнигэр кини муус устар маҥнайгы күнүттэн ылар буолар. Ол аата күн бүгүн сайабылыанньаны сыыһа суруйбут, эбэтэр сайабылыанньа суруйан баран дөкүмүөнү сатаан аҕалбатах, эбэтэр дөкүмүөннэрэ атын кинилэргэ сөп түбэспэт дөкүмүөн кэлбит түгэнигэр эһиги ыксаамаҥ. Эһиги барытын чөкөлөөн тураҥҥыт быһаарсаҕыт, быһаарсан бараҥҥыт дьэ биирдэ иккистээн сайабылыанньа суруйаҕыт. Ол эрэн алтынньы маҥнайгы күнүн көтүтүө уохтааххыт. Алтынньы маҥнайгы күнүн кэннититтэн ылыллыбыт сайабылыанньалар, ол сайабылыанньа ылыллыбыт ыйтан биирдэ төлөбүр ананар. Төттөрү 6 ый төннөн бу муус устар маҥнайгы күнүгэр төнүнүллүбэт. Күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы тыллаах ойуулуктары эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания Түннүк Саха Kids диэн YouTube каналыгар көрүөххүтүн сөп. Түннүк.ру сайтка уонна Маман телеканалга күннэтэ көрүҥ истиҥ, оҕолоргутугар сүбэлээн көрдөрүҥ. Экраҥҥа көстөр сигэннэн бу манна мен аттыбар таххан турар эһиги тутатына киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Россия оҥоһуллубут фиксики мультипликационнай элбэх сериялээх киинэ дьоруойдарын сахалыы тылынан истиэххитин көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ сотору кэминэн саҥа ойуулуктар тахсыахтарын vkonline.ru диэн Саха национальнай көрдөрүү компания официальный сайттын иһинэн Түннүк диэн анал сирэй эмиэ бар, онон бу эппит информациябын эһиги туһаныҥ диэн ыҥырабын доҕоттор, сахалыы тыллаах ойуулуктары оҕолоргутугар көрдөрүҥ диэн этэбин ыҥырабын. Билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут, ол кэнниттэн эһиэхэ элбэҕи кэпсиэх. Үүммүт үтүө сарсыарданан өссө төгүл эһиэхэ күндү мааны көрөөччүлэрбэр эҕэрдэбин ыытабын, биһиги пиирбитин салгыы тэтимин ыһыктыбакка алҕаан иһиэххэйиҥ, билигин эһиэхэ биһиги тэттик онуннарбытын кэпсиибит көрүөххэ истиэххэ. Бу сайын оттон биһиги от ыйыгар Уус Алдан Борҕонугар ахсыс спортивнай оонньуулар буолалларын биһиги билэ истэ сылдьабыт. Маныаха оттон бу оонньууларга үлэлиэхтээх волонтердар көстүүмнэрин көрдөрдүлэр. Ону билигин эһиэхэ биһиги биэрэн тураммыт сонуну үллэстэбит. Спортивнай оонньуу кэмигэр 205 волонтер үлэлиирэ былааннанар. Волонтер үлэтигэр кыттыан баҕалаах олохтоох оҕолор уонна ыччаттар улуус дьаһалтатын, спорт, ону тэҥэ дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын отделыгар сиһилии билсиэхтэрин сөп диэн бу улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата суруйар. Онон бу сайын от ыйыгар Бороҕоҥҥо буолуохтаах ахсыс спортивнай оонньуулар волонтердар таҥастара бу курдук диэн биһиэхэ бу улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата суруйбутун биһиги бүгүн онон гынаммыт эһиэхэ таһаарабыт. Онон волонтердон баҕалаах дьон сэргэ, ыччат дьон бу улуус дьаһалтатыгар эһиги тиийэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп буолар. Ону тэҥэ Шепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище үһүс курсун студеннара эһиэхэ хонуннаахтар. Отчетный класс концерт диэн бу киэһэни бэлэмнии сылдьаллар. Бүгүн 5 14 күнүгэр Саха академическай театрыгар, ол кэннэ Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар кыттайыныахтаахтар. Итиэн Кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү, Горнай, Хаҥалас, Амма улуустарыгар бу спектакльтеринэн, класс концерттеринэн гастроллуохтара диэн суруллар. Тэрээһин туһунан эһиги сиһилии Саха театрын телеграм-каналыгар билсиэххитин сөп. Шепкин аатынан үрдүкү театральнай училище үһүс курсун студеннара ити курдук кэнсиэрин эһиги бүгүн Саха театрыгар уонна Олоҥхо ыһыаҕар итиэннэ бу киин улуустарынан көрүөххүтүн сөп. Оҕолорбут бу тураллар, көрдөрүөххэйиҥ. Ыра санааны батыһан диэн. Шепкин аатынан үрдүкү театральнай кыһа бу национальный студиятын уус-уран салайааччы, Российской Федерация норуодунай артыыската Людмила Титова. Көрүҥ, бу сиһилии оттон Саха театрын түлүппүнү суруллан турар. Эһиги көрүөххүтүн сөп. 34 13 31 34 33 ордон диэн кассаҕа эһиги эрийэ суруйа сылдьыҥ. Онуттан бүгүн киэһэ бокуйдаах буолларгыт Саха академическай театрын сыанатыгар тиийэн бу оҕолорбут класс концерттерин көрүҥ, истиҥ диэн биһиги эһигини ыҥырабыт. Ити курдук хономмут билигин эһиэхэ анаан сулустарбыт саҥа үүммүт күҥҥэ тугу сүбэлииллэрий, ону истиэххэйиҥ. Қой, ыраахтан үөрүүлээх сонуну тутуоҥ. Эрдэтээҥи дьыалаҕын быһаараргар табыгастаах күн. Инникитин саҥа саҕахтары киллэрэргэ былааннан. Оҕус, саҥа идиэйэлээх буоллаххына, бүгүҥҥү күнтэн саҕалыырыҥ ордук табыгастаах. Тапталлаахын кытта бу күнү олус интэриэһинэйдик атаарыаҥ. Соһуччу ханна эрэ айанныаххын сөп. Игирэлэр, бүгүн үлэҕэр улахан түбүгү көрсүөҥ суоҕа. Доҕотторгун кытта сэргэх көрсүһүү, сынньалаҥ күүтэр. Чугас дьонуҥ көмөтүнэн, сүбэтинэн урукку соруктары ситиһиэҥ. Араак, бүгүҥҥү дьыалаларыҥ дьаныардаах кыһамньыны эрэйэллэр. Күн бастакы аҥаарын долгутуулаахтык аһардыаххын сөп. Саҥа билсиһии, инникилээх сыһыан тосхойуон сөп. Хахай, үлэҕэр ситиһиилээх күн. Дьыалабыай кэпсэтиилэр күүтэллэр. Баҕар, дуоһунаскар үрдүөххүн сөп. Бүгүн төһө да элбэх соруктаах буолларгын, кэмигэр сынньанан ыларгын умнума. Кыыс, бүгүн эйиэхэ төһө да күүрүүлээх, ыгым күн буоллар холку буолуоҥ. Дьыалаҕар айар дьоҕургун туһаннаххына ситиһии кэлиэҕэ. Тус олоххор саҥа билсиһии, көрсүһүү күүтэр. Доҕотторгун кытта бэрт сэргэх айаҥҥа турунуоххун сөп. Ыйааһын. Тулалыыр дьонуҥ сүбэтэ-амата эн тус үлэҕэр быһаарыныылаах дьыаланы ылынаргар көмөлөһүө. Сэргэх тэрээһиннэргэ күүлэйдээн, сынньанан кэлэриҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар тулуурдаах уонна кыһамньылаах буол. Уустуктары көрсүөххүн сөп. Скорпион. Бүгүн сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Сыаналааҕы атыылаһарга, улахан бырайыактарга тиэтэйимэ. Доруобуйаҕын көрүн, куһаҕан дьаллыктан туора сырыт. Охчут. Бүгүҥҥү соруктаргын дьаныар уонна дьулуур күүһүнэн ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥор болҕомтолоохтук сыһыаннас, алҕас кими эрэ сыыһа саҥаран өһүргэтиэххин сөп. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта ыкса чугасыһарга тиэтэйимэ. Чубуку. Бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыбакка, харса суох үлэлэстэххинэ кыһалҕаларгын кыайа-хото тутуоҥ. Туора киһи сүбэтин истибэккэҕин наадалаах дьыалаҕын бэйэҥ быһаара сатаа. Үлэҕэр уһун кэмнээх бырайыактарга ылсыаххын сөп. Күрүлгэн. Чугас дьонуҥ күүс-көмө, өйөбүл буолуоҕа. Үлэҕэр кыһамньыгын көрдөрдөххүнэ, көрсүбүт кыһалҕаларгын этэҥҥэ түмүктүөҥ. Балыктар. Бүгүн эйиэхэ олус интэриэһинэй, элбэҕи эрэнэрэр табыгастаах күн. Бары эйгэҕэ табыллан. Ханна эрэ айанныаххын сөп, ол кэмҥэ саҥа билсиһии күүтэр. Күндү көрөөччүлэр, сайын биир үтүө түгэнинэн буолар бу хаһаайкалар оҕуруокка түбүгүрүүлэрэ, оҕуруоду олордууллара, ону көрүүлэрэ, истиилэрэ. Маныахаттан оҕуруокка кэлин бу интернекка үгүс элбэх сүбэ мадабааны бар, бу билэр, билэр, көрөр, истэр дьон сүбэлииллэр, амалыыллар. Маныахаттан бу бары оҕуруот аһын, араас үүнээйилэри, оту-маһы олордорго сири харыстыыр, уутун иҥэрэр, көппөтүн туһугар харыстыыр сыаллаах мульчирование диэн оҥоһуллар. Бу туһунан биология билимин хандьыдаата Константин Кирилл бүгүн эһиэхэ көрдөрөр, сүбэлиир, ону эһиги болҕойон билигин көрүҥ, истиҥ. Үтүө сарсыарданан, күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ мульчирование диэн тугун уонна туохха туһанылларын. Бу көрөргүт курдук кыра сэппэрээктэр олортоотум. Бу облепиха диэн буолар, сүрдээх үчүгэй эмтээх үүнээйи. Биһиги Сахабыт сиригэр бу соҕуруу дойдуттан кэлбит облепиха буолар уонна Саха сиригэр үгүс суортар кыстыыллар, тымныыны тулуйаллар уонна сүрдээх сүрдүк үүнэллэр. Бу облепихаҕа биһиги Сахабыт сиригэр сайын сүрдээх итии куйаас буолан Уу түргэнник буортан көтөр, ол иһин үүнээйилэргэ уу тиийбэт түгэнэ баар буолуон сөп. Ол ону суох оҥорор инниттэн биһиги мульчирование диэн оҥоруохпутун наада. Ол онно туһаныллар эргэ от, эбэтэр компост буолуон сөп, эбэтэр хатырык буолуон сөп, ону билигин көрдөрүөм. Бу бүгүн мин облепиха олохтоотум. Бу облепиханы уу кутан бараммын, бу уута сиигэ көппөтүн диэн диэммин бу эргэ отунан бу маннык үрдүн сабабыт. Бурдук сабан биэрэбит буор үрдүнэн. Оччоҕуна бу буоругар иҥмит уута көппөт. Тоҕо диэтэр саха сиригэр биһиги сөҥүүбүт ахсаана көтөр уутааҕар быдан аҕыйах. Көтөр уубут, сиртэн көтөр уубут бу ирбэт тоҥмут бар буолан быдан элбэх буолар. Ол иһин биһиги ууну харыстыахтаахпыт. Уоннаттан бу куйаас бириэмэҕэ хас күн аайы уу куппат инниттэн бу маннык ууну үүнээйилэргэ элбэх тиийдин диэн мульчирование диэн оҥоробут. Бу маннык. Бу отунан оҥордубут, охсуллубут эргэ отунан. Бу окко буоллаҕына холобура ынах тото барсыан сөп, газону кырыйбыт отто барсыан сөп. Онтон өссө бу иккис көрүҥэ хатырык, бу мас хатырыга. Бу мас хатырыга, бэс хатырыга буолуон сөп, тиит хатырыга буолуон сөп. Бу маны илдьиритэн баран бу маннык эмиэ сир үрдүгэр бырахтахпытына бу хатырык сүрдээҕин итиини тугу сииги тутар. Сииги тутар. Ол иһин үүнээйилэргэ сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран бу мульчирование буоллаҕына наһаа халыҥ буолуо суохтаах. Маннык халыҥ буоллаҕына аһары аны итиини киллэрбэккэ сири тымнытан кэбиһэн сөп. Ол иһин халыҥа чараас буоллаҕына бу итиини даҕаны киллэрэр уонна ууну даҕаны тутар, сөҥүүнү даҕаны тутар. Онон үүнээйилэргэ быдан туһалаах буолар. Биология билимин хандьыдаата Константин Кирашапкин ити курдук эһиэхэ мульчирование диэн тугун эттэ көрдөрдө сүбэлээтэ. Онон бу ньыманы эһиги оттон күннээҕи олоххутугар эмиэ туһаныҥ диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбит ыҥырабыт. WhatsApp-ка биһиэхэ эҕэрдэлэрин суруйаллар, үтүө астарданнан эдэр сааһым эрэллээх доҕорун ыраах Муома улууһун чуумпу кытыл сэлиэнньэтигэр олорор үлэлиир дьүөгэбин Зинаида Иннокентьевна ны күндү күтүөппүтүн Юрий Алексеевыһы самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтарынан дьоллоох Дьокуускай куоракка Туймаада хочотугар баалларынан салгын хоту итии истиҥ эҕэрдэбин ыытабын диэбиттэр бары кэрэни сырдык ырааһы үтүө сынньалаҥ күннэри баҕарабыт диэн этэллэр. Күнү доҕотторутан билигин сайын буоллаҕына оттон саха киһитигэр биллэн турар сайылыкка көһүү от-мас тыллыыта, көҕөрөн туруута, сынньалаҥ кэмнэрин кытта ситимнээх. Онуттан бары биһиги күүтэр-кэтэһэр бу күннэргэ биир үтүө түгэннэрбитинэн буолар үрүҥ тунах ыһыах. Маныаха оттон Дьокуускай куорат улуустарыгар кэриспэндиэммит таххан дьонтон интэриэһиргээтэ. Ыһыахха ордук тугу күүтэҕитий кэтэһэҕитий диэн ону билигин көрүөххэйиҥ. Ыһыахтар буолбатахтара ыраатта. Эн төһө ыһыаҕы кэтэһэ дьаҕаны ыһыахха бараҕын дуу? Хасын бараары сылдьабын. Чурапчы Одьулуунугар массыына ыыталлар. Онно сарсыарда айанныыбын, өйүүнүгэр ыһыахха сылдьабын. Тыатта сылдьабын улуустан, онон онтон биһиэхэ сыла туох бэйэбит ыһыахпыт буолар. Быйыл буоллаҕына биһи Эдьиий Марыына 95 сылын ылабыт, онон була икки күннээх ыһыах буолаары турар. Дьокуускай ыһыаҕар онно күрэхтэһиилэри көрөөрү, уонна ат сүүрүүтүгэр киэһэ ат сүүрүүтүгэр киирээри, онно нэһилиэктэр мин дойдум дьонноро кэлэллэр, олору көрсөөрү кырдьаҕастар сөп баады онно сылдьааччы. Онон кэрэхсиибин аһаа уонна оһуохайы көрөөччүбүн тиийэн, онно эмиэ интэриэһинэй. Кэтэһэбин. Ыһыахтаабатахпытына хайын кэлбэтэх курдук аҕынныбыт. Бөлөмнөнө. Билим бу деревня кини асын эбин тахсаттаабыт. А так бэйэбит бу ыраахтан кэлбитэ Булун районтан. Ала ыһыахха сылдьыахпыт иһин биир диэммит онно обязательно сылдьабыт. Тикэтэһэн боҕо буоллаа дии. Икки ыл буолар ыһыах буолбатаҕа. Ол иһин тикэтэһэн боҕо буоллаа дии. Барарытын барамы хайаан даҕаны. Ыһыахха бараҥҥын тугу көрөөччүгүнүй ордук? Оттон оһуохайы уонна ити туохтары концерттары уонна дыгын оонньуутун иин көрөөччүбүн. В основном спортивные мероприятиялары. Отон. Дыгын оонньуутун. Саамай иккис күнүгэр эмиэ. Саамай это ону сөбүлүүбүт. Күрэхтэһиини көрүөхпүн баҕарабын хаамай. Ата манна үс хатыҥы хаһан да иһиллэ иликпин. Өһүө көрө иликпин. Быйыл хаҥа үлэлээн бүппүтүм ол иһин быйыл иһдьиэм диэмин оҥоста иһдьэбин. Сахалыы таҥнаҕын дуу? Куйааһа бэтти. Көрүөҕүм маннык күн буоллаҕына оһоммун кэтиэм. Орто хэлээппэлээхпин иһим барыта баар. Мин ыһыахха бараарыбын бэлэмнэнэн халадаай тигэ сылдьабын. Бэҕэ хаҕылы танна иликпин. Боростубуттук. Боростуйдук танна. Мин бэйэм оттон наар сахалыы таҥнабын. Сахам дьонун, сахам сирин дьонун баргытын ыһыахха көхтөөхтүк кыттын, кэлэҥҥит сылга биирдэ буолар. Алгыс ылар бириэмэбитин, бириэмэбитигэр күммүтүгэр кэлэҥҥит, алгыста ылаҥҥыт ыһыахха сынньанан, күүс-уох ылаҥҥыт барын диэн ыҥырабын. Онно то бар бары кэлэн иһэр ыһыах күнүнэн барыгытын бары доруобай дьоллоох буоллуннар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги ыһыах күн ордук тугу күүтэҕити кэтэһэҕитий? Дьон сэргэ дыгын оонньуута диир, ким эрэ арыллыытын, хабыллыытын диир, ким эрэ ордук спортивнай тэрээһиннэрин күүтэр кэтэһэрибит. Онтон эн көрөөччүм ордук ыһыахха туох ханнык тэрээһинин күүтэҕити кэтэһэҕитий? Ону баһаалыстаттан биһиэхэ манна WhatsApp-ытыгар суруйуҥ, хибээспитин хитимнээммит эһини кытта маннык хана атастаһыаххайыҥ. Мас тардыһыга аан дойду чемпионата буолар. Быйыл оттон дыгын оонньуубут эмиэ хаһаҥҥытаар даҕаны тыҥааһыннаах буолар. Ким кыайара биллибэт, бары даҕаны уолаттар тэҥнэр. Онон оттон бу нэдиэлэҕэ биллэн турар улуустарга, нэһилиэктэргэ мэһэн портун ыһыахтар алаастарынан, хайыктарынан буолан саҕалыыллар. Онон бу нэдиэлэҕэ эһиэхэ үтүө куйаас күннэри, баҕа санаа туолуутун бар бары кэрэни мин баҕарабын. Эһиги онон WhatsApp-ытыгар суруйуҥ, өссө төгүл биһини кытта бииргэ буолуҥ диибин. Билигин биһиги салгыы рекламаҕа барыахпыт. Реклама кэнниттэн биһиэхэ олус диэн интэриэһинэй эмиэ элбэх киириилээх тахыылаах хонууннар бааллар. Онон биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн оттон үлэ күнүгэр Саха телевидениетигэр эһиги күүтэр кэтэһэр биэриилэргит биир-биир эбииргэ тахыахтара. Ол иһигэр 12 час 15 мүтэҕэ күнүһүн эйгэ биири бүгүн доруобуйаҕа туһуланыыга. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы нүөмэрдээх балыыһа национальнай медицина киинин структурна салаатын быһыытынан үгүс эрэли түмэр. Абыс саҥа улахан, саҥа кардиокиин Саха сирин олохтоохторугар быйыл өрөспүүбүлүкэбит олохтоммута 100 сылыгар анаабыт курдук улахан үөрүүлээх бэлэх буолан үлэҕэ киирэн турар. Бу иннинэ Саха сирин үрдүнэн сүрэх-тымыр, нейрососудистай кардиохирургия уонна нейрохирургия салаалара хас биирдиилэрин өр сыллаах ситимнээх үлэлэрин түмүгүнэн сүүһүнэн тыһыынча Саха сирин олохтооҕо эмтэнэн, быыһанан олохторо уһаан кэллэ. Саҥа киин үрдүк таһымнаах бу кардио-киин үлэтин туһунан үлэһиттэр, онтон даҕаны атын ыалдьыттар бүгүн кэлэн эйгэ биэриигэ кэпсиэхтэрэ. Онон бу сүрэх-тымыр киин балыыһатын туһунан бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр эйгэ биэриигэ көрүҥ, истиҥ, ыҥырыҥ диэн этэбин, доҕоттор. Билигин салгыы биһиги эпиирбитигэр хонуннар барыахтара. Өрөспүүбүлүкэ хонуннарын биһиги истиэххэ, көрүөххэ. Ол иннигэр биһиэхэ манна WhatsApp-пытыгар ити ыйытыкка көрөөччүлэрбит ханааларын үлэстэллэр ыһыахха мин ордук аһаллыытын күүтэбит диэбиттэр. Сөпкө бэлиэтээтин, Дыгын оонньуута быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны тыҥааһыннаах ким кыайара биллибэт диир. Ыһыахтан саамай күүтэрим ат сүүрдүүтэ диэбиттэр. Ат сүүрдүүтүн фанаттарыттан эмиэ миһаныахпар үгүс буолуохтааххыт. Онон ити курдук. Билигин салгыы биһиги хонуннарга тохтуохха, биһини кытта бииргэ олуҥ. Эфирге хануннары көрөҕүт, үтүө саданан. Путь донора бүтүн Россиятааҕы акция иитинэн Дьокуускайга культура уонна сынньалаҥ паркатыгар хаан туттарааччылар фестиваллара буолла, ол иитинэн үгүс тэрээһин ыытылынна. Ити иһигэр ВИЧ, СПИД, гепатит ыарытыгар бэрбэккэлээтилэр, нутрициолог уонна трансфузиолог быраас сүбэ-ама биэрдэ. Оттон бу фестивальтан донор нэдиэлэтэ хаҕалынна, онон баҕалаахтар хаан туттаран кимиэхэ эмэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Оттон тэрийээччилэр кыттааччыларга бэлэх туттарыахтара. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан 18 июньга дылы буолуоҕа. Ол бу күннэргэ биһи элбэх мероприятиелары ыытыахпыт. Бу бүгүн бастакы күммүт паркаҕа. Ону тэҥэ биһи маннык акцияны токуйдааппыт. Станция переливания крови дьонно тиийэн безвозмездно туттарар буоллахтарына биһигиттэн приз ылыахтарын сөп. Республикатааҕы медиакииҥҥэ Хомусист виртуоз мира норуоттар иккардыларынааҕы үһүс куонкурус тэрийээччилэрэ, кыттааччылар, бочуоттаах ыалдьыттар уонна дьүүллүүр сүбэ кыттыылаах хассын пресс-конференция буолуоҕа. Бу күн Сэрбэй бырахсыына эмиэ оҥоруохтара, санаттахха улахан тэрээһин Дьокуускайга бэсин 16 17 күннэргэ ыытыллар. Виртуоз хомусчут ааты ылар иһин Россия 11 регионуттан 9 тас дойдуттан 39 чулуу киирсиэҕэ. Оттон үрдүк аат 9 бастыҥ хомусчукка иҥэриллиэҕэ. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулара саҕаланыы сүрбэ күн хаалла. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ суруналыыстар десаннара Бороҕоҥҥо үлэлээтэ. Оонньууга бэлэмнэнии хайдах бара турарын билистэ. Күрэхтэһиигэ анаан Мындаабаҕа универсальнай саала, 5000 көрөөччүгэ анаммыт стадион уонна ипподром тутуута барар. Улуус олохтоохторо дьону-сэргэни көрсөр, түһэрэр, аһатар сирдэринэн тарҕанан өрөмүөн, ыраастааһын, көҕөрдүү өттүгэр үлэлииллэр. Онтон биир сүрүн эбийиэк элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр спортивнай комплекс бу сыл бүтүүтэ олоххо киирэр буолла. Арочнай спортивный комплекс турбута. Ол буоллар сиригэр линзалар үөскэппит этэ. Ону искание түмүгүнэн усиление сваи, сезонно охлаждающие устройство диэн турдулар дополнительно. Ол буолар проекка көрүллүбэтэх да күннэҕинэн оҥорбокко үйэҕэ турдун диэммит, оттон спокойно подрядчик оҥордун диэммит решение ылбыппыт. Ата билин план быһыытынан буолтаах тэрээһиннэр билигин барыта атын объекттарынан көһөн биэрбиттэр барыта. Ону тэҥэ ахсыс норуоттар оонньууларын мэтээлин уонна форматын сүрэхтээтилэр. Мэтээл көстүүтүгэр аан дойду саамай улахан күөлүнэн биллэр Мүрү эбэ ытык обраһа киирдэ. Кыыстаах уол уу ыраас ньуурун эбэ долгунун мыраантан кэтээн көрөр образтара мэтээл ортотун киэргэтэр. Бу курдук 206 кэмпилиэк мэтээл оҥордулар. Кыайыылаахтарга уонна бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэргэ Майаҕатта Бэт Хара статуэткатын туттарыахтара. Маны сэргэ оонньуу формаларын көрдөрдүлэр. Тэрийээччилэргэ халлаан күөх, судьуйаларга от күөх өҥү анаатылар. Халлаан, долгун, кытыл элеменнэринэн киэргэтиллибит. Дохсун спорт комплексыгар Киокусинкайга аан дойду үс төгүллээх чемпиона Хаит Мантаев маастар-кылаас ыытта. Манна Дьокуускайы сэргэ Алдан оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Спорт бу көрүҥүнэн билигин республикаҕа тыһыынча кэриҥэ киһи дьарыктанар. Тренер Киокусинкайы бу балаҕан ыйыттан оскуола программатыгар киллэттэрэр соруктаах Саха сиригэр кэлбит. Дьарыктаммытым үс сыл буолла. Киокушинкан каратэннэн. Бүгүн буоллаҕына мастер-класс буола турар. Үс төгүл чемпион мира кэлэн биһигини оттон үөрэтэр. Оҕолор дьарыктанар буоллахтарына олох туһалаах буолар каратебыт. Уонна үчүгэй баа буолуо этэ оскуола киллэрэллэрэ буоллар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан баҕар саҥардыы холбоммут көрөөччүбүтүгэр биһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Биһиги өттүн хоту барын иһиэххэйиҥ. Мас рестлиҥҥэ төрдүс аан дойдутааҕы чемпионатыгар үс хатыҥ сиригэр-уотугар ыытыллар улахан хабааннаах тэрээһин буолаары турар. Маныаха оттон бу тэрээһини бэлиэтии үс хатыҥ сиригэр-уотугар мадьынылар эргэлэрэ туруохтаах. Күн бүгүн мас устара эргэни чочуйаллар, оһуорун мандарын кыһыллар, кэлэр нэдиэлэҕэ сэргэ аналлаах хирин булуоҕа. Маастардар кытта Нюргяна Егорова көрүстэ, билигин ол сюжеты эһиэхэ биэрэбит көрүөххэй. Сарсыардаттан эрбии тыаһа тохтоло суох үлэлиир. Үйэтин сааһын тухары маһы кытта тустар Вадим Таманныров бу сыллар тухары араас-араас сэргэни оҥордо ини, оҥорбото ини. Быйыл мас тардыһыы улахан түһүлгэтигэр бэлиэ буолан туруохтаах мадьыгы сэргэни былыр-былыргаттан үгэс быһыытынан оҥоһуллар халыыбын кэспэккэ бадьыыстаһар. Сэргэ хаамай сүрүн ойуута буолар. Бу туга ортоку моойо барыта турдаҕына 6 метрэ буолара буолуо. Мин өссө маны 5 метртэн үрдэтимээри гыммытым даҕаны ону ол аһара кылгас буолуо диэннэр ол туох 6 метрэҕэ уһаттара сатыыллар. Онон 6 метрэ оҥоруохпут, конечно. Вадим Уйбаанабыс сиэн уола түөртээх сандал кэтит тиит мастары мэҥэстэ оонньуур, мэһэйдэспэт, үгүһү ыйтан токкоолоспот, хата төттөрүтүн илии-атах буолар. Нэһэмһэргэ оҕороһуйдар. Сэргэ эскииһинэн модьу-таҕа тиит мастан суон моойдоох, төбөтүгэр түөрт өттүттэн харыстыыр, араҥаччылыыр суолталаах сылгы төбөлөрдөөх, үрдүгэр уйгу быйаҥ ыһыаҕы түстүүр чороонноох. Үйэлээх буоллун диэн оҥоһугу тимир турба үрдүгэр олордуохтара. Сэргэҕэ оһуортан, бичиктэн атын туох да сурук-бичик түһэриллибэт. Арай аттыгар тэрээһини кэпсиир обеликс туруо, күрүөлэниэ, хаһааланыа, сиэр-туом оҥорор холумтаннаах буолуо. Оннуттан мадьыгылар бэйэлэрэ сиэр-туом быһыытынан сиэри-туому тутуһаннар онно туруоруохтаахтар. Ол аата буоллаҕына олох бу сэргэбитин икки туонналаах сэргэни да мадьыгылар бэйэлэрэ көтөҕөннөр аҕаланнар ол биһиги хаһыллыбытын кутахха алгысчы талҕаан Оны туруоруохтаахтар. Аан дойду мадьыныларыгар анаммыт мадьыгы сэргэ силигин ситэн бэс ыйын 23 күнүгэр үс хатыҥ маанылаах туонатыгар бэйэтин анал миэстэтин булан туруоҕа. Онтон дьэ бу курдук сүүнэ маһы Иркутскайтан аҕалбыттар иэнэ метрэ аҥара уонна күн бүгүн маһы ыллатар үс уус бу сэргэни оҥоро тута сылдьар. Аҕыйах хонугунан үс хатыҥ помоһугар аан дойду 47 муннугуттан кэлбит маһы тосту эрийэр мадьынылар хабыр хапсыһыыларын кэтээн көрүөхпүт. Онтон кэтит тиит мастан хатарыллан тахсыбыт добун сэргэ ыһыахтыыр сир маанылаах туонатыгар аан дойду чемпионатын туоһулуур бэлиэ буолан үйэлэргэ туруоҕа. Нюргана Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, бу саас үлэ уонна эйэ бырааһынньыгын көрсө Саха сириттэн ыанньыксыт Владимир Африканович Михайлов Российскай Федерация үлэ дьоруойун үрдүк аатын ылбытын туһунан Российскай Федерация Владимир Путин илии баттаата диэн сонун бу күөх маай бырааһынньыктарыгар биһиэхэ саха дьонугар үөрүүлээх хонун этэ. Маныаха оттон 5 12 күнүгэр бу Россия күнүгэр аҕа баһылык Владимир Путин бу Владимир Африкановичка илиитигэр бэйэтэ туттарда. Ону биһиги быһа пергеми көрбүппүт. Маныаха Владимир Африканович бүгүн дойдутугар көтөн кэлэр. Дьокуускай куорат бу Былатын Ойуунскай аатын сүгэр көтөр аал пордуттан билигин биһиги биир идэлээхпит корреспондент Альберт Капрынов холбонор. Альберт, үтүө хас буоллун, эйигин кытта быһа холбонобут. Аха. Үтүө сарсыарданан Роман, үтүө сарсыарданан бука бары Саха сирин олохтоохторо биһиги бу сарсыарда Былатын Ойуунскай аатынан Дьокуускай аэропордугар киирэн турабыт. Тоҕо диэтэххинэ бүгүн долгуйар Дьокуускай куоракка дойдубут Сэбэт Төраҕыттан Москва куораттан үлэ дьоруойа аатын ылбыт Владимир Михайлов көтөн кэлээри турар. Бүгүн оттон кинини көрсөөрү кэлэн тураллар Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үлэһиттэрэ, министр Александр Павлович Атласов бааллар, ЕГСХ билиҥҥитэ агротехнический университет устудьуоннара уонна Владимир Африканович чугас дьон аймахтара бааллар. Те маннаттан биһиги бастакы тылы бу көрсөөрү туран бастакы тылы Владимир Павлович Атласовка биэриэҕин дьэ бу Африканович норуот таптаан артынан таптаан аттыырын Африкановичпыт дьэ көтөн кэллэ Кэлэн эрэ олох чугаһаан турар. Хэттэ аҥаара аһыыта кини манна Дьокуускайга түһүөхтээх. Аҕыйах мүнүүтэ хаала диэн бу кинини көрсөөрү туран туох анаалааххыный уопсайынан бу үтүө күҥҥэ дьээн бэйэн тылгын этэрэ. Аты биһи бу бүгүн үтүө хасырдынан Овасовлах республика дьоно сэргэтэ. Бүгүн биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэһиттэрэ кини коллегалара, биир дойдулаахтара бу Владимир Африканович көссө турабыт. Кини оттон бу Россия күнүгэр биһи дойдубут президенин илиититтэн бу үлэ геройун бэлиэтин ылан турар. Оннуттан бу бүгүн дойдутугар көтөн кэлэр. Оттон этэр буоллахха, Уопсайа бу Саха сирин историятыгар урут уруккаттан бу колхозтааһын, сопхуостааһын Хебеске суй саҕатта хүүт балтыс геройбут буолар. Именно бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар. Ол эбэтэр бу кэнники бу Россия тугар бу Советский Союз суох буолбут кэнниттэн Россия тугар бириэмэтигэр бу үһүс герой буолар. Ол эбэтэр бастыы герой Готовцев Михаил Николаевич бу Уус Алдантан иккис геройбут ойуур хаһаайыстыбатын геройа Устинова Варвара Михайловна уонна бу үһүс геройбут Михайлов Владимир Африканович буолар. Онон бу урут уруккаттан уопсайынан бу бэлиэ герой бэлиэтэ урут 1938 сыллаахха оччотооҕу Советский Союз салалтата онтон бу бигэргэтэн турар. Ол кэнниттэн 10 сыл буолан баран 1948 сыллаахха бу Саха сириттэн бастакы бу сылгы көрөөччүлэрэ, сүөһүнү көрөөччүлэр, оҕуруотунан дьарыктанааччылар 1948 сылтан аты бу бэлиэни ылан тураллар. Үчүгэй көрдөрүүлэрин иһин. Холобура бу Владимир Африканович кини үлэ албан орден кавалера буолар, толору кавалера уонна бу кини биһи дойдубут президенттен бу бэлиэни ылла, герой бэлиэтин. Кини оттон көрдөрүүтэ диэн туох була сааһын үйэтин тухары отуттан тахха сыл төрдүнчэ сыл дойерынан үллээбит киһи. Онуттан көрдөрүүтэ бу сыллар сулунун тухары барыта стабильнай. Бу кэнники кини биирдии ынахтан 4300 тахха литрин ыан бу маннык улахан чиэскэ бочуокка тигистэ диэн. Онон бу биһиги олус диэн үөрэбит. Уонна бүгүн икки чааска биһи бу геройбутугар аналлаах бу үс хатыҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министерствотын түһүлгэтигэр бу герой сэргэтин туруорукпут. Уонна хассын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын ыһыаҕын тэрийээри турабыт. Бу именно геройбутугар анаан Саха сирэ тэриллибитэ 100 сылыгар уонна бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота тэриллибитэ 100 сылыгар. Күнү доҕоттор, дьэ, ити курдук биһиги Александр Павлович Атласов министр тугун иһиттибит, онно өссө аҕыйах мүнүүтэнэн өссө биһиги холбонуохпут. Манна биһиэхэ иһитиннэрэллэринэн самолет Шереметьевоттан Дьокуускайга кэлэн түстэ диэтилэр. Онон Роман. Альберт, махтанабын. Эти курдук биһиэхэ тутатына Дьокуускай көтөр аалы пордуттан Альберт Капрунов холбоно сырытта. Санатабыт, билигин эти курдук Москва куораттан Владимир Африканович көтөн кэллэ диэтилэр. Онон биһиги бэт турунан бу кинини үөрүүлээх быһыыга көрсөллөрүн быһа эфиргэ эһиэхэ эмиэ таһааран көрдөрүөхпүт. Онон биһини кытта бииргэ буолуҥ диибит. Ото биһиги эфирбитин салгыы ыытыаххайыҥ. Билиҥҥи кэмҥэ ханна даҕаны көрдөххө, иһиттэххэ, бу социальнай ситимнэргэ даҕаны дьон-сэргэ үгүстүк бу кууруссаны, сибиинньэни, онтон да атын кыылы дьиэтигэр ылан иитэр, ууһатар буолла. Ол курдук быйыл Бүлүү улууһугар көтөр фабрикатыттан барыта 3000 куурусса сайаапканнан кэлэн нэһилиэктэринэн тарҕанна. Бу туһунан Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Билигин хаһаайкалар тиэргэннэрин киэргэтэн араас үчүгэй үүнээйини, дьэрэкээн өҥнөөх чэчиктэри, итиэннэ оҕуруот аһын олордор түбүктээх күннэрэ. Ону сэргэ кэнники сылларга түргэнник ситэр салааҕа эмиэ ылсан, сайын устата дьиэ көтөрдөрүн иитэр буоллулар. Ол курдук Бүлүү куорат олохтооҕо Валентина Дашевская бэйэ бородууксуйатынан дьиэ кэргэнин, сиэннэрин күндүлээри, кууруссалары, индюктары сайылатыаҕа. Тиэргэммитигэр живность суох курдук диэммит ити куурусса ыллыбыт. Итиэннэ оттон индюгу хаҥа быйыл ыламмыт интэриэстээммит ылан иитэн эрэбит. Биир дьүөгэм иитэр таһаартыыр манна куорат иһигэр бэйэбит Бүлүүбүтүгэр, онтон мантан аҕалыы буолбатах. Индюк этэ көтөрдөр курдук туох буоллаҕа дии диетическэй эмиэ, онон биһирээммит ити кууруссаны сылайылар этибит. То бу кэнники 2 сылга тохтуу сылдьыбыппыт, онтон бу дьэ эмиэ хаҕалаан эрэбит. Саамай оттон сымыытыгар диэн хайыбыт. Оҕолорбут, сиэннэрбит кэлиэхтэрэ сайын. Хос сиэннэрбит иин кэлиэхтэрэ диэммит. Быйыл Бүлүү улууһугар Дьокуускайтан көтөр фабрикатыттан барыта 3000 куурусса сайаапканан кэлэн нэһилиэктэринэн тарҕанна. Манна айан ороскуотугар улуус дьаһалтата субсидия көрөн, олохтоохтор биир төбөнү 3 мөһөөк 80 солкуобайга ыллылар. Тити билигин сымыыттыы сылдьар 13-14 ыйдаахтар диэн, ол аата биир саастарын ааспыт кууруссалар, сымыыттыы сылдьар кууруссалар. Бороһуонак буоллаҕына ити крестьянское хозяйство Сибииртэн кэлиэхтээх. Билигин 87 төбө бороһуона кэлэрэ былааннанар. Оннуттан сибиинньэ аҕалтарыытыгар эмиэ чэпчэтиилээх, ол ол курдук атыылыыр сыанатыттан 1 тыһыынчанан чэпчэкигэ ылыахтара. Бэйэ киэнэ бэйэҕэ эппиккэ дылы амтанныын да минньигэс, хата уонна сибиэһэйэ сыттаҕа. Онон түргэнник ситэр салааны олохтоохтор сэргээтилэр, дьиэ көтөрүн, кыылларын, сайыннары кыһыннары иитэр буоллулар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов. Күндү доҕоттор, эһиэхэ биир сонуннаахпыт, саха сатаабата суох диэн мастер-класстаах кинигэни оттон эһиги көрө билсэ буолуохтааххыт. Маныаха бу кинигэбит тиксибэтэх дьоҥҥо анаан саҥардыы өссө саҥа тираж бэчээтинэн таҕыста НВК. Саха национальнай көрдөрүүтүн компания дьиэтин бастакы этээһин 111 хоһугар Блеск бары маҕаһыыннаргар, ону тэҥ айар кинигэ кыһатын лааппыларыттан эһиги атлаһыаххытын сөп. Ахсаана аҕыйах, саха сатаабата суох диэн кинигэни ылыҥ, тускутугар туһаныҥ, дьоҥҥутугар үтүө бэлэх оҥоруҥ диэн этэбин ыҥырабын. Манна бу биэриигэ ыалдьыттаабыт дьон-сэргэ, кинилэр сүбэлэрэ-амалара, ону тэҥэ манна куйаар кодунан сигэнэҥҥит эһиги биэриини интернет ситимигэр тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп буолар. Биһиэхэ саҥа күн биэрии кэнниттэн 10 час 15 мүнүүтэ диэки эпииргэ тиэргэн биэрии таххыаҕа. Софья Наумова бүгүн эһиэхэ эмиэ сүбэлиэҕэ малыаҕа. Бүгүн ордук бу помидор араас көрүҥнэрин олордуу, көрүү, харайыы, ол туһунан кэпсэтии буолуоҕа тиэргэн биэриигэ 10 час 15 мүнүүтэҕэ. Билигин салгыы биһиги эһиэхэ анаан түөкүттэр утары маҥнайгы сокуон уурааҕа уонна ахсыс үйэҕэ, уон ахсыс үйэҕэ ыраахтааҕы иккис Екатерина саҕана ылыллан олоххо киирбитэ. Ол саҕана дьон уорар, албынныыр эрэ буоллаҕына, билигин биһиги кэммитигэр түөкүттэр төлөпүөн нөҥүө киһи аатыгар кредит даҕаны ылаллар, уурунуу харчытын да устар буоллулар. Сылын ахсын түөкүннээһин ньымата элбээн иһэр, дьиҥ дьон хайдах көмүскэнэрин билбэккэ да хаалар. Маныаха бу кинилэр ньымаларыттан хайдах харыстанабытый, онтон да атыны кэлэр сюжекка биһиги көрүөххэ истиэххэ. Эн мошенниктарга түбэһэ дьибитиҥ дуо? Нет. Туох диэн эйиэхэ эйигиттэн хаччы кыралаан ылбыттар. Ону биһиги төлөөрү гынабыт икки аҥаартыыча буолан. Ону мин ол счеппар хаччыма аҕыйаҕа албынныыр да буоллахтаах аҕыйаҕы ылаллар диэн кииринэн биэрбитим. Уонааччылар. Туох диэччилэрий? Это типа кредит именно. Аккаунтун уорбуттара. Ону хайдах гыммыккыный? Уже атан гымматаҕым. Суох буоллаҕа. Аты же банковскай өттүнэн эһдибиттара. Типа эһэ шокутун ким эрэ лахатаабыт дьэ курдугунан дааннайдарын көрдөөбүттэр диэбэтэ. Биһиги суох түбэһэ иликпит. Хотя ону передачалары көрөбүт. Онон бэлэммит. Миэхэ билигин банк аатыттан үлэһит эрийэн харчыгын туора дьон устан эрэр диэтэ. Картаҕын харыста, билигин эйиэхэ сурук тиийиэҕэ, ол сурукка баар цифралары миэхэ эт диэтэ. Хайыыбыный, этэбин дуу, суох дуо? Бу маннык түгэн кэнники кэмҥэ олус элбээтэ. Дьон түөкүттэр киһи уйулҕатыгар дьайар ньыматыгар киирэн биэрэн, өйдөөн, дьүүллээн истибэккэ, ыксыы сылдьан тус сибидиэнньэлэрин толору кэпсээн, карталарын кистэлэҥ сыыппараларын этэн биэрэр түбэлтэлэрэ баар. Статистикаҕа олоҕурдахха, ордук аҕа саастаах дьон киирэн биэрэллэр. Мобильнай түөкүттэр инники олох атын сир нүөмэриттэн эрийэр буоллахтарына, билигин итэҕэтэр сыыппаралардаах нүөмэртэн эрийэр буолбуттар. Сыл ахсын бу маннык сокуону кэһии буруйа элбээн иһэрэ бэлиэтэнэр. Ааспыт сылга хоромньубут 2 миллион, 290 миллионтан тахса солкуобай буоллаҕына, билигин номнуо тоҕуһунтан тахса. Иккэтэхтэн интернет ситимин нөҥүө уонна төлөпүөнүнэн баан үлэһитин аатыттан ириэн кэлэр буолаллар ити сүрүн ньымалара. Баан картатын нөмерин уонна СМС нөҥүө кэлэр паролларын көрдүүллэр. Ону дьон итэҕэйэн киирэн биэрэн этэн биэрбитин кэннэ кинилэр счеттарыттан харчыларын устан ылаллар. Баар харчыларын да устуохтарын сөп уонна бэйэлэрэ кредит оҥорон бараннар, кинилэр ааттарыгар кредит оҥорон бараннар ол эмиэ сойботон ылыахтарын сөп. Үбү-харчыны көмүскүүр үлэни баан үлэһиттэрэ бэйэлэрэ оҥороллор. Дьон дааннайдарын харыстыыр кинилэр эбээһинэстэрэ буолар. Ол иһин бу маннык ыйтан эрийбэттэр. Онон өскөтүн бу курдук түгэҥҥэ түбэстэххэ, кэпсэтиини тохтотуҥ, баан үлэһитэ карта нүөмэрин, СМС нөҥүө сыыппараларын хаһан даҕаны ыйыталаспат. Бэйэни харыстыыр туһугар бааныҥ нүөмэрин суотабай төлөпүөҥҥэр хатан, оччоҕуна түөкүн эрийэр түгэнигэр тута билиэҥ. Куйаар ситимигэр миэхэ билигин доҕорум хаччыта иэстээ диэн суруйда ыытан бөҕө буоллаҕа дии. Бээ, тохтоо эрэ, тоҕо атын киһи аата тахсарый? Дьикти, билигин бэйэтиттэн эрийэн чопчулаһыам. Буруккаттан биллэр ньыма буоллар да, дьон киирэн биэрэ турар, түөкүттэр тэҥ ааттаах дьону көрдөөн булан ылан, кини куйаар ситимигэр кэпсэтэр, алтыһар дьонугар ыксал буолла, харчы наада диэн уонна карталарын сыыппараларын ыыталлар. Ону эмсэҕэлээччи ыытаары аатын көрдөҕүнэ сөп түбэһэр буолар. Холобура, маннык почтанан Электронный почта аадырыһыгар даҕаны сурук кэлиэн сөп, СМС да курдук кэлиэн сөп. Банда аадыттан эбэтэр бile социальнай ситимҥэ страницалары алдьатан бараннар бile аймах аймах ханнык эмит аймаҕын оһолго түбэстэ диэн дуу хайдах дуу эҥин арастаан сылтахтананнар киириэхтэрин сөп дьонуҥа. Тун билигин уларыйа сылдьар инник туохтара бэйэлэрин ньымалара. Онно угаайга киирэн биэрбэт туһугар түөкүттэр ньымаларын барытын үөрэтиҥ, сэрэхтээх буолуҥ. Оттон бу дьоҥҥо түбэспиттэр бааны кытта суһаллык сибээстэһиҥ эбэтэр полицияҕа тыллааҥ. Күндү көрөөччүлэр, быйыл Саха автономията төрүттэммитэ 100, ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэбитигэр ийэ ыһылыгар анаан бу үйэ оҕолоро диэн саҥа аналлаах анал хапытаал олохтонон турар. Бу хапытаал туһунан бүгүн сиһилии билсиэххэҥ диэн эһигини ыҥырабын. Миэхэ анаан ыалдьыттаахпын. Бу мин дөкүмүннэрим киин сүрүн специалиһа Александра Чичингнарова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ бу үйэ оҕолоро диэн хапытаал киирэн дьон сэргэттэн сэргэхсийэ сылдьар, ийэ сылыгар ордук киирэн ди. Маны хоттон бу хапытаал ким ылыан сөбүй, суммата төһөнүй, ди ол туһунан баһаалыста кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыырым буолла. Бу республикабыт 100 сыла төртөмтө 100 сылынан онна дойдубутугар ийэ сыла биллэриллибитинэн сибээстэн бу 2022 сылга республикабыт Ил Дарханын Айсен Николаев ыйааҕынан Тохсунньу маҥнайгы күнтэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри төрөөбүт оҕолорго 100 тыһыынча кээмэйдээх бу «Дети столетия» диэн хапытаал ананар. Төрөппүттэр эбэһээт Россия гражданиннара буолуохтаахтар уонна Саха сиригэр пропискалаах буолуохтаахтар. Ону таһынан оҕо төрөөбүтүн туһунан ЗАГС органнарыттан туоһу ылыахтаахтар. Бу оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһуга олоҕуран капитал проактивно ананар, то есть заявление биэрэр ирдэниллибэт наадата суох. Оҕо төрөөтө да тутатына ананар. Тутатына ананар. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Отто холобура бу берилибит сумманы ди 100 тыһыынча. Маны киһи ханнык хайысхаларынан олоххо киллэриэн туһаныан сөбүй? Бу капиталы тустаах сылларга туохха сөп. Ол курдук оҕо аатыгар кредитнэй тэрилтэлэргэ вклад арыйан угуохха сөп. Оҕо үөрэҕэр, дьиэ кэргэн Россия иһигэр сынньалаҥар, дьиэ уот условиятын тупсарарга, ремонт, дьиэ ремонугар, транспорт атылаһарга, чааһынай хаһаайыстыба сайдыытыгар, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын техникатын атылаһарга, оҕоҕо үрдүк уустук технологиялаах медицинскэй көмөҕө, реабилитацияҕа, санаторно-курортнай эмтэниигэ, ол эмтэнии Саха сирин таһыгар эмиэ буолуон сөп. Уонна айан төлөбүрүгэр барыан сөп, эбэтэр эмп атылаһарга. Уонна олох уонна оҕо доруобуйатын страховкалааһыҥҥа ыытыахха сөп. Ото элбэх хайысхаанаммыт эбитти. Наһаа үчүгэй. Ото холобура бу суммабын мин хайдах ханна тутууппун отчуттурум ирдэнэр дунааты ду? Антон ити хайысхаларынан тутуут буолахына, а так ити хайысхалар таһынан өссө 30 тыһыынчаны харчынан ылыахха сөп. Бу 100 тыһыынчатта. Аха, бу бэс ыйын аҕыс чыһылатыттан мои документы кииннэригэр биһиги заявление ылан саҕалаабыппыт. Бу биир кэмнээх төлөбүрү туһаннахтарына капиталларын размера 30 тыһыынчанан билэрин курдук аҕыйыыр. Бу биир кэмнээх төлөбүрү биирдэ эрэ туттуохха сөп. Очутугар бу 100 тыһыынчаттан отутун ыламмын ылыахпын сөп дии. Ылаҕыт. Ол ылбыккытын, ол ылбыккытын ханна даҕаны отчуоттаабаккыт. Ханна туохха туттубуккутун Уу хаччын ылыахпын сөп дии. Уу хаччын ылаҕыт. Төһө түргэнник ол хаччым кэлэрий, оннотон заявление туттарарга туох ханнык документтар ирдэнэллэр? Заявление туттарарга ийэ паспора биһэтэрдэнилэр, лицевой счет реквизиттара, уонна капитал анаммытын кэннэ аатын араспаанньатын уларыта сылдьыбыт буоллаҕына, ону туоһулуур документ, нотариальная доверенность, өскөтүн ийэ аатыттан атын киһи кэлэн биэрэр буоллаҕына, уонна кини паспора. Заявление мои документы кииннэрин нөҥүө 13 үлэ күнүн иһигэр көрүллэр. Положительный эппиэт кэлбитин кэнниттэн 8 үлэ күнүн иһигэр ийэ счетугар бу төлөбүр түһэр. Уонна бу 30 тыһыынчаларга заявлениены Е Якутия региональный портал нөҥүө дьиэттэн олорон биэрэххэ сөп. Ол ордук саҥа эдэр ийэлэргэ табыгастаах буолуо. Оту холобур статистика кэпсииринэн ди дьон эргэ төһө бу капиталы туһанарый, төһө ыларый, төһө бу капитал туһунан ыйытыылаах эһиэхэ бу кииҥҥитигэр кэлэллэрий? Капитал туһунан ыйытыылаах кэлэллэр. Ол эрэн бу мои документы киин нөҥүө Бэс ыйын 8 күнүттэн бу 30 эрэ тыһыынчаны ыларга заявление пока бериллэр. Онтон атын сылларга туттар буоллахтарына социальная защита органнарыгар бээтилэрэ баран заявление берэллэр. Хөп, олус тем үчүгэй. Дьон эти түмүккэ били ыһынньалаҥ туһунан эмиэ этэриҥ буоллар дии Россияҕа. Инньэ эмиэ хайыхтарынан пытта. Россия иһигэр дьиэ кэргэн сынньалаҥар туттуохтарын сөп. Ол ону чуолкай туох докумуон наадатын билиэхтэрин баара буоллахтарына социальная защитаҕа бэйэтигэр туһулаахтарын наада. Хөп, Александр, махтанабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, ордук оттон бу дьиэ кэргэн, эһиги болҕомтоҕутугар бу үйэ оҕолоро диэн хапытаалы эһиги туһаныаххытын сөп, санатабыт. Оттон бу сыл, төгүрүк сыл устата оҕо күн сирин көрдөҕүнэ, киниэхэ бу хапытаалананар, манна оттон хапытаалга тутатына ЗАГСаттан дөкүмүөн баран эһиги тугу да туттараргыт наадата суох. Онон Александр Иха махтанабын. Бу курдуга эһиги киҥит специалистэрэ хастырдатын биһиэ кэлэн ылдьытыргыт наһаа үчүгэй. Биһиэттэн дьон эргэ билбэт ыйытыыларбыт үгүстэр, онон эһигиттэн тутатына биһигистербит наһаа үчүгэй. Күндү көрөрсө билигин салгы биһиэхэ реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа үүмүт күҥҥэ кыраттан кынаттанын, дьоҕустан дьоллонун, тулаҕытын үтүө эрэ хонуннарынан киэркэтиҥ диэн этэбин ыҥырабын. Эһиги саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт истэҕит. Олохтоох бириэмэ киин куоракка сарсыардаҕыс чаас буолла. Биэрибит бастакы чааһа бэт биллибэтик тэтимнээхтик элэс гынан ааста уонна биһиги биэрибит иккис түһүмэр үктэннибит. Бу түһүмэххэ эһиэхэ өссө да кэпсиирбит, билиһиннэрэрбит, көрдөрөрбүт үгүс доҕотторунан биһини кытта бииргэ буолуҥ. Чаас саҥатыгар эһиэхэ анаан билигин күн-дьыл туругунааҕан тиэрдэбин, ону истиҥ болҕойуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 10-12, күнүһүн 13-22, илин эҥэргэ сарсыарда 9-13, күнүһүн 18-21. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 7 9, күнүһүн 15, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 9-12, күнүһүн 16, хүрбэ 4. Өлүөнэ алын тардыытынан температура 11-14, күнүһүн 14-16. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 8-14, күнүһүн сүрбэ 4, сүрбэ 6. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 13-19, күнүһүн 13, сүрбэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда температура 9-15, күнүһүн 17, 18. Өрөспүүбүлүкэбит хотугулуу арҕаа улуустарыгар температура 12-15, күнүһүн 14, сүрбэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 12 градус сылаас, күнүһүн бүгүн температура сүрбэ 1, сүрбэ 3 буолуоҕа. Салгын баттааһына бу сарсыарда 704 миллиметргэ тэҥ диэн көрдөрөр. Тыалбыт соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3, күһүрэр түгэнэр 8 метр аҕалыы түргэтиэн сөп диэн күнү-дьылы кэтээн көрөслөр быһа сарда биһиэхэ сабаҕалаан тиэрдэллэр. Күнү доҕотторутун мин эһиэхэ бу ааспыт чааска этэн биллэрэн турабын, мин ыйытыкпар кыттыыны ылыҥ диэн бу ыһыах күннэргэ ордук эһиги туох ханнык тэрээһини күүтэҕитий, ордороҕутуй, оннуттан ыһыахха бараары төһө тэринэ сылдьаҕытый, ыһыах күннэрин төһө аҕынныгытый, бу мантан да атын ыйытыыларга эһиги баһаалыста мин WhatsApp-пар хоруйдаан диэн ыҥырабын, WhatsApp-ын нөмэрэ граҥҥа тахсан турар. Билигин салгыы эһиги сонуннары көрүҥ истиҥ, өрөспүүбүлүкэ тиһэх онуннарын сонун сулууспатын үлэһиттэрэ кэпсииллэр. Көрүөххэйиҥ. Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сарданын. Сунтаар улууһугар баар Кириэстээх тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын чулуу ыанньыксытыгар Владимир Михайловка дойду президенэ Россия үлэтин дьоруойа сулуһу үөрүүлээх быһыыга туттарда. Үйэ аҥарыттан ордук кэм Владимир Африканович хоту сир кытаанах условиятыгар ынах сүөһүн иитиигэ, элбэтиигэ үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн дойдуга аһынан-үөлүнэн хааччыллыыга тус сүҥкэн кылаатын киллэрэр диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Маннык үрдүк ааты ыанньыксыкка өссө муус устар ыйга иҥэриллибитэ. 2013 сыллаахха Владимир Михайлов агропромышленнай комплексы сайыннарыыга өҥөттүн өр сыллаах суобастаах ситиһиилээх үлэтин иһин Бочуот уордьанынан наҕараадаланан турар. Россия шестая часть земли наших сердец бу курдук ааттаммыт үөрэттэр өйдөтөр бырайыагы Владивостокка сүрэхтээтилэр. Бырайыак арыллыытыгар декоративное прикладное искусство магистра Марина Иов арт-быыстапкатын билиһиннэрдэ. Манна Россия символикатыгар, фольклорга, искусство атын да көрүҥүгэр, кинигэ культуратыгар, спорка эһэ обраһа хайдах арылларын тугу бэлиэтиирин сырдаттылар. Оттон эҕэрдэ кэнсиэр араас айар бөлөҕө бэйэтин тула муста, ол иһигэр саха эпоһын олоҥхону, норуот ырыаларын эмиэ билиһиннэрдилэр. Бүгүн Модун улахан многонациональнай дойдубут Россия күнүн бэлиэтээтибит. Ол чэрчитинэн Үөдүгэй коренной жителлэртэн хаҕалаан хахалар, Кытай студеннара буоламмыт биһиги бу бүгүн бэйэбит норуоппут үгэспитин, ырыабытын-тойукпутун кэлэн бар дьоммутугар көрдөрдүбүт. Дойду күүһэ сомоҕолоһууга, сомоҕолоох буолуохха, биир биир күүс буолуохха. Боксаҕа Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренерэ Артур Пахомов Дьокуускайга олорбут Петровскай аатынан сүрбэ 5 дробь 1 дьиэтигэр мемориальнай доска арылынна. Бэлиэ түгэҥҥэ Артур Иннокентьевич дьиэ кэргэнэ, доҕотторо, спорт общественноһа кытынна. Маны тэҥэ Бурятия боксаҕа сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ ыалдьыттаата. Артур Пахомов тренеринэн үлэлээбит сылларын тухары үгүс талааннаах спортсмен бэлэмнээбитэ. 2001 сыллаахха Россия үтүөлээх тренерэ аатын иҥэриллибитэ. Онтон 2003-кэ Уһук Илин уокурукка бастыҥ тренеринэн ааттаммыта. Ил Дархаммыт уонна правительствобыт бары кини аатын үйэтитэргэ үлэлииргэ былаан ылынаннар бу маннык хайаан мин улаханнык махтанабын. Бу таптыыр киһим үөлэ хас туххарытын оҥорбут үтүөтэ умнуллубатын диибин. Александринскай театр күннэрин көрсө Россия Министориям паркаҕа ураты быыстапка арылынна. Путь театра в Республике Саха-Якутия быыстапка буолаары турар дойду национальнай театрдарын бастакы конгреһыгар эмиэ ананна. Маны республика театрдара уонна түмэллэрэ биэрбит быыстапкалыыр материалларыттан, сыана реквизиттэриттэн хомуллубут экспозициялары көрүөххэ сөп. Ол иһигэр архыып хаартыскалара, афишалар, декорация, көстүүм арааһа, бэл диэтэр наҕараадалар кытта киирдилэр. Экспозиция 12 секцияттан турар. Манна биһиэхэ «Современная история Якутии» выставка үлэлии турар. Манна Эллэй Хуола диэн выставкабыт мультимедийнай шоу үлэлии турар. Онно эбэммит, даҕатаммыт бу биһиги театрдарбыт сайдыыларын, кинилэр суолларын уонна кинилэр кэскиллэрин тэрэһэлиир биһиги ситиһиилэрбит выставката аһыллан турар. Бу выставка аһыллыытыгар аны 12 хонунан Россия халамтата, администрация президента халамтата, биһиги Россиябытыгар бар национальнай театрдар бары художественнай руководителлара кэлэннэр киирэннэр Саха сирин театрын выставкатынан биһиги остуоруйабытын, биһиги уолбутун, биһиги ситиилэрбитин уонна биһиги дьоммут, артистарбыт талааннарын кытта билсиэхтэрэ уонна сөҕүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Саха сирин бүтүнүүтүнэн дьоҕурдаах оҕолору сүүмэрдээн ылан үөрэтэр кыһа, ол эбэтэр Өлөсүкэтээҕи лицей интернат быйыл 2022 сыллаахха тэриллибитэ бүлүүдээх биэһин сыла. Бу туһунан бүгүн астыарда биһиги кэпсэтээри студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Өрөсүкэтээҕи лицей-интернат физика учуутала Петр Иванович Ноговицын биһиги ыалдьыттыр. Петр Иванович, здорово. Төгүннэн. Дьэ, чахчы даҕаны, үбүлүйдээх сыл. Быйыл биллэриллэн турар. Кэпсэтиибит оттон кыратык историяттан саҕалыахха. Оттон тиэдэллибитин курдук республиканский лицей оччотооҕута өссө республиканский физмат школа диэн РФМШ кини 1972 сылаахха тэриллибитэ. Тэрийээччинэн улахан киһи Алиев Исмаил Шахбахсович буолар. Но бастаан арылларыгар ахсыс, тохсус, онус класс диэн арыллыбыт. Онтон ити холобура урут үс класс буоллаҕына, билигин биһиэхэ класспыт лаппа элбэх. Холобура бастаан РФМШ республиканский физмат школа, онтон республиканский колледж буолар, онтон республиканский лицей, онтон билигин республиканский лицей интернат диэн, то есть эти метаморфозалары бар. Вот, онтон урут холобура үс класстаах буоллаҕына билигин холобура ахсыстан бэһистэн ылабыт биирдии класс тохсускалы уонна онус он биирис класска уже он ой алтылыы оҕо уопсай он икки класс дии ол аата биһиэхэ он сэттэ класс бар буолар вот онтон оҕолор улахан класстарга хайысхаларга арахсаллар. Онон биирискэ биһиэхэ гуманитарнай хайысха бар, биологохимическай, уонна физмат хайысха бэйэтэ түөрт араас салаалардаах. Политехническай, техническай, ол техническай биһиэхэ билигин Роснефть ааттанан турар. Ол кини билээһиннээх класс, аны спецкурстара нефтегазовай дьыаланы үөрэтэргэ аналлаахтар. Онна инженерный, онна физмат хайысқа ден. Урукку сылларгаттан бу холобура уһайтыс корпуска буоллун дии, эргелээх оройунугар дии, ону тэҥ оттон билигин бэйэҕит дьиэлэнэн, уйаланан, үчүгэй баатык үлэлии хамныы олороҕут. Билигин лицей интернат үлэтэ хайдаҕый, кэлиэгэлэргин, салайааччыгын этэн билиһиннэрэн астаргыт. Оттон биһи салайааччыбыт Уйбан Иванович Шамаев диэн республикаҕа биллэр общественный деятель. Оннук. Онтон киниттэн оскуоланы эмиэ үчүгэй баатык салайан олорор. Тан коллективпыт бу бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх дьоннор, сыраларын, улахан сыраларын уланнар үлэлииллэр. Бу оҕолорго бэйэлэрин арыйалларыгар көмөлөһөн күүс-көмө буолаллар. Оннаттан туох диэн, этиэх баран оскуолаҕа оҕолор түөртүү пара үөрэнэллэр. Онно кэтэсэ тэрээһиннэрдээхтэр, ол иһин олохторо туох буолар, олус насыщеннай. Кинилэр племянэ сылдьар бириэмэлэрэ диэн суох, наар үөрэх, уонна туох эрэ тэрээһиҥҥэ кыттар буолаллар, ол иһин тугу эрэ гына, тугу эрэ хамсана сылдьар буолаллар. Ити түөрт паараннан диэт, урок диэбэтин диэ. Аха, биэхэ туохтарбыт паараннан буолаллар. Холобура, туохпа, биир паараны икки урок булабын. Онно бу основной бэриллэр предмет таһынан специальный курстар диэннэр бааллар. Онно ол хас биирдии хайысха туспа-туспа спецкурстардаах. Холобура, физмат хайысхаҕа туох диэн спецкурс по математике на теории чисел, комплексные переменные курдуктары үөрэтэллэр. Онтон холобура Роснефть класска онно геодезиялаахтар, туохтаахтар ити нефтегазовая промышленностька туттулар эбии химиялаахтар. Ити Роснефть класс диэтин ди? Да. Ити компания үлэһининэ. Очутугар оттон бу ити компания үлэлиэн сөптөөх оҕолор арааһа буга диэн буһан хатан уһуйлан таххаллара буолуду. Онтон онно тоох диэн били бу газа нефтегазовай хайысхаҕа үөрэххэ киирэннэр более конкурентоспособный конкурентоспособный оҕолор буолунар диэн. Вот. Онтон биһиэхэ как раз ити хайысхаҕа эбии набор арыллар. Бу хүрбэ... Ити набор туһунан кэпсээри баҕаста. Бу хүрбэ хэттис уонна отутус чыһаларга бэс ыйыгар биһиэхэ Роснефть класска эбии набор буолар. Ол наборга киирэргэтэ бастаан заявка ыытыаххытын наада электроннай почтаҕа. Онтон аадырыһын игинин туохтан булуоххутун сөп. Икки гиз сыһыарыыга республиканский лицей интернат батык таһаарар. Уонна заявка ыытан баран туохтар буолар конкурстан бордар. Онно математика, физика, информатика уонна химия ити түөрт предметтэн конкурсунан бор заданиеларын оҥороллор, онно ол түмүгүнэн суммаламаталланаллар. Үөрэммит курстарынан хордах булар да. Оны эти били Эрэл диэн сайтака пыһылакта. Аха, Эрэл Саха диэн сайт бар, ол онтон киирэн көрүөхтэрин сөп. Ити туох отборданар конкурсный задание барыта оҕолор билэр темаларынан болар, ол иһин тохтойорхан суох болар. Бу хомуур туһунан сиһили ханна билсиэх хайбыттар, Петр Холобулин тирһэргээбиттэр аҕай була билин туттар сыыбары кэлии. Тон Төлөпүөн нөмөрө бағар. Хомуур туһунан биһиэхэ бэйэбитигэр кэлиэххитин сөп. Ойуунского 37, кабинеттара 213, эбэтэр 204-үскэ. Төлөпүөн нөмөрө 4 27 31. Эбэтэр ТУГИС сыһырыга Республиканский лицей интернат адрестер барта тахсан келер. Хөп, Петр Иванович, мақтанабыт. Эйгинин хереден оттон кэлигилергер, сылаяччыгар бу атырдьах ыйыгар буолуохтаах биэн сыллааҕы бүлүйдээх даатаҕат чугаһабытын эҕэрдэбитин ыытабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги тохтоболго барабыт, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күнү доҕоттор, бу тохтобул кэмигэр эһиги ыыппыт суруктаргытыгар болҕомтобун туһайабын. Манна оттон биһиэхэ ыһыах күн ордук дыгын оонньууларын күүтэбит диэбиттэр. Уонна быйыл буолуохтаах бу төрдүс аан уйутааҕы мас тардыһын эмиэ көрөрү-истээри сылдьабыт диэбиттэр. Уопсайынан быйыл ыһыахха хаһааҥҥытааҕы даҕаны тэриллэн тэрээһин баа буолуохтаах. Тоҕо диэтэр икки сыл кэриҥэ биһиги ыһыахтаабатыбыт. Үс хатын ытык сиргэр тиэммит бу Дьокуускай куорат олохтоохторо тыы иһирэ барахаттар эмиэ оттон эмиэ ыһыахтаабатаххыт икки сыл буоллаҕа буолуо. Маныаха оттон бу Дьокуускай куоракка ыһыах күн анал автобустар сылдьыахтара диэн бу мэр Евгений Григорьев эмиэ анал сирэйигэр этэн турар. саңа эти автономия төртемиде сүүсылыгар келбит автобустартан анал сыры олохтаныга диэн киниэтен турар. Онон дьон сэргэтэ ергер даганы бу быйыл кахаңытар даганы терилли тәрәһин барда диэн этиэх канады. Онуттан бу автобустар кондиционердаахтара эмиэ бу куяс күҥҥэ олус диэн үчүгэй буоллаҕа. Билигин салгыы эһиэхэ анаан биһиги сулустар сүбэлэрин биэриэхпит. Бу сүбэлэреттен эһиги тускутугар туһаныҥ, бар эһиги олоххутун сиэркилэ курдук көрөн туран тугамите этиэ сүбэлиэ. Сулустар сүбэлэрэ гороскоп. Қой, ыраахтан үөрүүлээх сонуну тутуоҥ. Эрдэтээҥи дьыалаҕын быһаараргар табыгастаах күн. Инникитин саҥа саҕахтары киллэрэргэ былааннан. Оҕус, саҥа идиэйэлээх буоллаххына, бүгүҥҥү күнтэн саҕалыырыҥ ордук табыгастаах. Тапталлааххын кытта бу күнү олус интэриэһинэйдик атаарыаҥ. Соһуччу ханна эрэ айанныаххын сөп. Игирэлэр, бүгүн үлэҕэр улахан түбүгү көрсүөҥ суоҕа. Доҕотторгун кытта сэргэх көрсүһүү, сынньалаҥ күүтэр. Чугас дьонуҥ көмөтүнэн сүбэтинэн урукку соруктары ситиһиэҥ. Араак, бүгүҥҥү дьыалаларыҥ дьаныардаах кыһамньыны эрэйэллэр. Күн бастакы аҥаарын долгутуулаахтык аһардыаххын сөп. Саҥа билсиһии, инникилээх сыһыан тосхойуон сөп. Хахай, үлэҕэр ситиһиилээх күн. Дьыалабыай кэпсэтиилэр күүтэллэр. Баҕар, дуоһунаскар үрдүөххүн сөп. Бүгүн төһө да элбэх соруктаах буолларгын, кэмигэр сынньанан ыларгын умнума. Кыыс, бүгүн эйиэхэ төһө да күүрүүлээх, ыгым күн буоллар холку буолуоҥ. Дьыалаҕар айар дьоҕургун туһаннаххына ситиһии кэлиэҕэ. Тус олоххор саҥа билсиһии, көрсүһүү күүтэр. Доҕотторгун кытта бэрт сэргэх айаҥҥа турунуоххун сөп. Ыйааһын. Тулалыыр дьонуҥ сүбэтэ-амата эн тус үлэҕэр быһаарыныылаах дьыаланы ылынаргар көмөлөһүө. Сэргэх тэрээһиннэргэ күүлэйдээн, сынньанан кэлэриҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар тулуурдаах уонна кыһамньылаах буол. Уустуктары көрсүөххүн сөп. Скорпион. Бүгүн сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Сыаналааҕы атыылаһарга улахан бырайыактарга тиэтэйимэ. Доруобуйаҕын көрүн, куһаҕан дьаллыктан туора сырыт. Охчут. Бүгүҥҥү соруктаргын дьаныар уонна дьулуур күүһүнэн ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥор болҕомтолоохтук сыһыаннас, алҕас кими эрэ сыыһа саҥаран өһүргэтиэххин сөп. Саҥа билсибит дьоҥҥун кытта ыкса чугасыһарга тиэтэйимэ. Чубуку. Бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыбакка, харса суох үлэлэстэххинэ кыһалҕаларгын кыайа-хото тутуоҥ. Туора киһи сүбэтин истибэккэҕин наадалаах дьыалаҕын бэйэҥ быһаара сатаа. Үлэҕэр уһун кэмнээх бырайыактарга ылсыаххын сөп. Күрүлгэн. Чугас дьонуҥ күүс-көмө, өйөбүл буолуоҕа. Үлэҕэр кыһамньыгын көрдөрдөххүнэ, көрсүбүт кыһалҕаларгын этэҥҥэ түмүктүөҥ. Балыктар. Бүгүн эйиэхэ олус интэриэһинэй, элбэҕи эрэнэрэр табыгастаах күн. Бары эйгэҕэ табыллан. Ханна эрэ айанныаххын сөп, ол кэмҥэ саҥа билсиһии күүтэр. Үүнэр күнгүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ, уонна күн бүтүүтэ кыйылаах-хотуулаах буолан таххын диэн биһиги этэбит, ыҥырабыт. Бу саҥа үүммүт күнү биһиги үөрүү-көтү көрсүөххэйиҥ, эһигин оттон үтүө оһонуннар бүгүн тулалаатыннар диэн этэбит баҕарабыт. Уонна билигин салгыы эһиэхэ бу оҕуруот туһунан эмиэ сүбэлэри амалаары билигин сюжет биэриэхпит. Ол курдук, оҕуруот аһын араас үүнээйилэри, оту-маһы олордорго сири харыстыыр, уутун иҥэрэр, көппөтүн туһугар харыстыыр сыаллаах мульчирование диэн оҥоһуллар. Бу туһунан билигин эһиэхэ биология билимин хандьыдаата Константин Киров-Шапкин сиһили кэпсээн, ону тэҥэ туттан-хаптан көрдөрөр, ону көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ мульчирование диэн тугун уонна туохха туһанылларын. Бу көрөргүт курдук кыра сэппэрээктэри олортоотум. Бу облепиха диэн буолар сүрдээх үчүгэй эмтээх үүнээйи. Биһиги Сахабыт сиригэр бу соҕуруу дойдуттан кэлбит облепиха буолар уонна Саха сиригэр үгүс суортар кыстыыллар, тымныыны тулуйаллар уонна сүрдээх үчүгдүк үүнэллэр. Бу облепихаҕа биһиги Сахабыт сиригэр сайын сүрдээх итии куйаас буолан уу түргэнник буортан көтөр, ол иһин үүнээйилэргэ уу тиийбэт түгэнэ баар буолуон сөп. Ол ону суох оҥорор инниттэн биһиги мульчирование диэн оҥоруохпут наада. Ол онно туһаныллар эргэ от, эбэтэр компост буолуон сөп, эбэтэр хатырык буолуон сөп, ону билигин көрдөрүөм. Бу, бу бүгүн мин облепиха олохтоотум. Бу облепиханы уу кутан бараммын, бу уута сиигэ көппөтүн диэн диэммин бу эргэ отунан бу маннык үрдүн сабабыт. Бурдук сабан биэрэбит буор үрдүнэн. Оччоҕуна бу буоругар иҥмит уута көппөт. Тоҕо диэтэр Саха сиригэр биһиги сөҥүүбүт ахсаана көтөр уутааҕар быдан аҕыйах. Көтөр уубут, сиртэн көтөр уубут бу ирбэт тоҥмут бар буолан быдан элбэх буолар. Ол иһин биһиги ууну харыстыахтаахпыт. Оннуттан бу куйаас бириэмэҕэ хас күн аайы уу куппат инниттэн бу маннык ууну үүнээйилэргэ элбэх тиийдин диэн мульчирование диэн оҥоробут. Бу маннык. Бу отунан оҥордубут, охсуллубут эргэ отунан. Бу окко буоллаҕына холобура ынах тото барсыан сөп, газону кырыйбыт отто барсыан сөп. Онтон өссө бу иккис көрүҥэ хатырык, бу мас хатырыга. Бу мас хатырыга, бэс хатырыга буолуон сөп, кит хатырыга буолуон сөп. Бу маны илдьиритэн баран бу маннык эмиэ сир үрдүгэр бырахтахпытына бу хатырык сүрдээҕин итиини тугу сииги тутар. Сииги тутар. Ол иһин үүнээйилэргэ сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран бу мульчирование буоллаҕына наһаа халыҥ буолуо суохтаах. Маннык халыҥ буоллаҕына аһары аны итиини киллэрбэккэ сири тымнытан кэбиһэн сөп. Ол иһин халыҥа чараас буоллаҕына бу итиини даҕаны киллэрэр уонна ууну даҕаны тутар, сөҥүүнү даҕаны тутар. Онон үүнээйилэргэ быдан туһалаах буолар. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин эһиэхэ мульчирование диэн тугун көрдөрдө иһитинэрдэ, маны оттон эһиги тускутугар туһаныҥ доҕоттор. Билигин салгыы эһиэхэ анаан биһиги кэрэспэндиэммит Дьокуускай куорат улуусаларыгар таххан дьон-сэргэ санаатын туоһуласта, ыһыах күн күүтэҕит туох, хайдах тэринэн бараары сылдьаҕытый диэн дьон сэргэ санаатын иһиттэ, ону билигин көрүөххэ-истиэххэ. Ыһыахтар буолбатахтара ыраатта. Эн төһө ыһыаҕы кэтэһэ дьаҕаны ыһыахха бараҕын дуу? Хасын бараары сылдьабын. Чурапчы одьулуунугар массыына ыыталлар. Онно сарсыарда айанныыбын, өйүүнүгэр ыһыахха сылдьабын. Тыатта сылдьабын улуустан, онон онтон биһиэхэ сыла туох бэйэбит ыһыахпыт буолар, быйыл буоллаҕына биһи Эдьиий Марыына 95 сылын ылабыт, онон була ити күннээх ыһыах буолаары турар. Дьокуускай араллаары, онно күрэхтэһиилэри көрөөрү, уонна ат сүүрүүтүгэр киэһэ ат сүүрүүтүгэр киирээри, онно нэһилиэктэр мин дойдум дьонноро кэлэллэр, олору көрсөөрү, кырдьаҕастар сөп баады онно сылдьааччы. Онон кэрэхсиибин аһаа уонна оһуохайы көрөөччүбүн тиийэн, онно онно интэриэһинэй. Кэтэһэбин. Ыһыахтаабатахпытына хайын кэлбэтэх курдук аҕынныбыт. Бөлөмнөнө. Билим бу деревня кини асын эбин тасаттаабыт. Атак бэбит бу ыраахтан кэлбитэ Булун районтан. Ала ыһыахха диэхпит химбир диэммит онно обязательно хадьабыт. Тикетеһэн боҕо буоллаа дии. Икки буолар ыһыах буолбатаҕа. Ол иһин тикетеһэн боҕо буоллаа дии. Барарытын барамы хайаан даҕаны. Ыһыахха бараҥын тугу көрөөччүгүнүй ордук? Отон оһуохайы уонна ти туохтары концерттары уонна дыгын оонньуутун көрөөччүбүн. В основном спортивные мероприятиялары. Вот он. Дыгын оонньуутун? Самый иккис күнүгэр эмиэ. Самый это ону сөбүлүүбүт. Күрэхтэһиини көрүөхпүн баҕарабын хаамый. А так манна үс хатыҥы хаһан да сылдьа иликпин. Өһүөҕэ көрө иликпин, быйыл хаҥа үлэлээн бүппүтүм, ол иһин быйыл сылдьыам диэмин оҥосто сылдьабын. Сахалыы таҥнаҕын дуу? Куйааһа бэтти. Көрүөҕүм маннык күн буоллаҕына оһоммун кэтиэм. Орда хэлээппэлээхпин иһим барыта баар. Мин ыһыахха бараарыбын бэлэмнэнэн халадаай тигэ сылдьабын. Бэҕэ хаҕылы таннан боростубуттук. Боростуйдук таннан. Мин бэйэм оттон наар сахалыы таҥнабын. Сахам дьонун, сахам сирин дьонун баргытын ыһыахха көхтөөхтүк кыттын, кэлэҥҥит сылга биирдэ буолар, алгыс ылар бириэмэбитин, бириэмэбитигэр күммүтүгэр кэлэҥҥит, алгыста ылаҥҥыт ыһыахха сынньанан, күүс-уох ылаҥҥыт барын диэн ыҥырабын. Уонна то бар бары кэлэн иһэр ыһыах күнүнэн барыгытын бары доруобай дьоллоох буоллуннар. Күнү доҕоттор иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ. Ити курдук дьон сэргэ санаатын биһиги иһиттибит. Онтон эһиги ордук тугу күүтэҕит икитэһэҕит уонна эмиэ сааппытыгар бука диэн суруйуҥ диэн көрдөһөбүн. Бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы нүөмэрдээх балыыһа национальнай медицина киинин структурнай салаатын быһыытынан үгүс эрэли түмэр сабыс-саҥа улахан саҥа кардио киин сүрэх тымыр балыыһата киинэ Саха эрэ олохтоохторугар быйыл өрөспүүбүлүкэбит олохтоммута 100 сылыгар анаабыт курдук улахан үөрүүлээх бэлэх буолан үлэҕэ киирдэ. киирэн турар. Бу нүнэ Саха сирин үрдүнэн сүрэх-тымыр нейрососудистай кардиохирургия уонна нейрохирургия салаалара хас биирдиилэрин өр сыллаах итимнээх үлэлэрин түмүгүнэн сүүһүнэн тыһыынча саха сирин олохтооҕо эмтэнэн, быыһанан, олохторо уһаан кэллэ. Саҥа күүн үрдүк таһымнаах медицина көмөтүн сүрэххэ, тымырга хас биирдии саха сирин олохтооҕор өссө төгүл сөптөөх, тоҕоостоох кэмигэр кыаллар оҥорор сыаллаах. Маныаха оттон бу сүрэх-тымыр киинин үлэһиттэрэ бүгүн эйгэ доруобуйаҕа туһуламмыт биэриитигэр кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Санатабыт 12 час 15 мүнүүтэҕэ бу доруобуйа туһунан биэриини эһиги көрүҥ-истиҥ, көтүтүмэҥ диэн этэбин ыҥырабын. 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэри бүгүн доруобуйа туһунан буолуоҕа. Иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ, биһиэхэ эҕэрдэ кэлэ сытар аҕабын. Бүгүн төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын кыыспын Агафья Анатольевнаны уонна сиэммин Эрэли баҕарабын бары үчүгэйи, кэрэни, санаабыт санааҕа туола турдун, ийэҕит, эбээҕит Дачимира диэн илиитин баттыыр. Онон Агафья Анатольевна уонна сиэнэ Эрэл эһигини төрөөбүт күҥҥүтүнэн бу курдук ийэҕит, эбээҕит эҕэрдэлээтэ. Билигин реклама тохтобул. Күнү көрөшлер пиргер гиллэбит, онно билигин биһиги тутатына Былытын Уйунскай атын сүгэр көтөр алпордун кытта холбонуохпут. Ол онно Москва куораттан бу хип билигин Владимир Африканович көтөн кэллэ. Кини отаһанатабыт Россия күнүгэр дойду президент элититтен үлэ жоруя ааты ылан турар. Онно билигин тылы биһиги тутатына корреспондентҥэ Альберт Капруновка беребит. Көрүөххайын. Араас телевидение бүтүннүү устан уста турар оннук диэн эппитэ бэйэтэ. Бу биһигини билигин бу саха эрэ барыта көрөн турар быһа фиргүлэлиибит биһиги. Дьэ бу герой аатын ылбыккар дьонун сэргэн оҕолорун хайдах ылыннылар? Эйин кытта эмиэ көрдөххө тэҥҥэ бааллар этэ. Бааллар бары бары бииргэ киирбиппит Этти буоламмыт долгуйуу бөҕө буоллаҕа кыыһым долгуйбута, кэргэним уонна дириэктэрим дьөссө ынырык долгуйбута, миигин да дьөссө кытаанахсыт долгуйбута. Итинник просто хайдахтиэххэ отон кэргэнин кытта баар буолан аттыгар баар буолан хайдара күүскэ күүстэн күүсэ биллэр көрдүк. Күүскэ күүсэ биллэр көрдүк. Бу кыыһын ысыспат болохпуна уон биирин уон биирдээх эрэ кырачаан киһи кини буоллана бу герой үрдүк аатын ылбыккын хайдах ылына хите өйдүүр дуу эбэтэр өссө илик дуу? Өйдөөн буоллаҕа хата батын билэр буоллаҕа апрельга били указтакыбытыгар онно апрельгар папа герой буллуң ди диэн прямо хыллаан албыта. Онто билигин да хыллаан көтөҕөн хыллаан ылан просто үөрүү бөҕө манна билет туох Кремльгэ. Онно бу кэпсэтиибит түмүгэр бар дьоҥҥор, саха эрэн олохтоохторугар, биир дойдулаахтарга, сунтаардарга, кириэстээхтэр бордоҥнорго туга этиэҥ этэй? Киһи бу хайдах киһи герой буолуон сөбүй? Холобур, герой эйигин эрэ түмүктэн хаалыы хуода. Саха эрэ өссө маннык курдук албан ааттаах дьоммут үлэһит туруу киһи элбии турарыгар диэн. Уосынан ити туох туох диэххэ республика бары олохтоохторун Россия күнүнэн өссө төһө туохтаабытын ааспытын уон иккистии сылай бэҕэһээ буолбута. Онон өйдөрө күн рост кытаанахтык кытаанах доруобуйаны уһун олоҕу үлэҕэ ситиһиини баҕарабын. Уонна Сунтаарым дьоно сэргэтэ дөссө кытаанахтык үлэлиэххэйиҥ, дөссө туруулаахтык, дөссө таһаарыылаахтык. Уонна дойдум кириэстээҕим дөссө хайда үүнэ сэтири. Онуттан арааһыта Владимир Африканович манан эрээн үлэлээн түмүктээбэтин буолус салгыы инникитин өссө туох былааннар бааллар онуттан Бука үлэн хамнаһын өссө чахчы дьоруойдуу барара бу. Онтон үлэлиибин хада ыллымнар олорон аалыахпын хатаммат боллары. Герой боллумда олорон хатаммат. Ото үлэлиим бол хас дьоруойбун баарын тоққар үлэлии туруом боллаҕа. Биэс сыл муҥутаан биэс сыл баҕар уон да сыл буолан эмиэ хөп ытан доруобуйаттан тутуктааты. Билигин оттон доруобуйа улахан хаҥарыллыбат этэҥҥэ көрдүкпүн. Онон инним диэки дөссө хардыылаан инним диэки баран иһим үлэ Норуот таптан ааттыырынан биһи Африкановичка, Африканович дииллэр буоллаҕа. Биһи киниэхэ өссө төгүл бу дьоруой, Россия дьоруойа үрдүк аатын ылбытынан өссө төгүл итиитик истиҥник бар дьон аатыттан эҕэрдэлиибит. Оннуттан кини бу чахчы дьоруойдуур этэ манан эрэ түмүктэнэн хаалбакка өссө даҕаны уһун сылларга бара турдун. Оннуттан киниттэн хылтаан саха хиригер үүнэр ыччаппыт үлэҕэ хамнаска сирдэтэн кинини суолдьут сулук оҥостон иннин хоту бара турарга республикабит төрөөбүт дойдубут сайдарын туһугар үлэ хамнас таһаарыылаах буолун доҕоттор. Манан биһиги бу сарсыардааҥҥы эфирбититтэн холбонуну түмүктүүбүн. Роман. Альберт мактанабын, онотон мин аппыттан биһа айра блок эме Владимир Африкановичка биһа гардебитин тиэр. Күндү көрөшлөр, эти курдугута биһиги аэропорттан быһа холбоннубут, бир иделяхпит Альберт Копрунов эти көрсүү делегациятыгар Владимир Канавы кытта көрсөн или тутухан эҕэрдэлээтэ. Онотон министр Александр Павлович Атласов эппетин курдук бу бүгүн үс қатыңга герой хәргәтин турору, онотон күн асын мен билербинен бу ты қайсылытын министерствотун ыйга болуқта, онны ме бу Владимир Африканов уруйдуохтарай халыхтар онон кини жондугар хәргәтигер хунтардаргы кирестяхтарга әгәрдебитин биһиги ыытабыт үтүө хастердана хеха биһиги багарабыт. Билген салгы республика хононнаргар тохтубут көрөккә истиякка. Эфирге хануннары көрөгөт, үтүө хастерданан. Путь донора бүтүн Россиятағы акция итинен Жокускайга культура, онна сынялаң паркатыгар қан туттарачылар фестиваллары болла, ол итинен үгүс тәрәхін ытылдына. Итегер ВИЧ, СПИД, гепатит ырытыгар бербекеләтилер, нутрициолог, онна трансфузиолог брас сүбәмә берді. Оттон бу фестивальтан донор неделеті хағалына, онон бағалақтар қан туттарын кеме хамы көмөлі хөқтырын сөп. Оттон тәрiyatчылар кыттачыларга бәләк туттарықтыра. Бүгүнгүттен сагалаан 18 июньга дылы болуға. Ол бу күннерге биһи элбэх мероприятиялары ытыакпыт. Бу бүгүн бастыгы күммүт паркага. Ону тэҥэ биһи маннык акцияны токуйдааппыт. Станция переливания крови дьонно тиен безвозмездно туттарар боллахтарына биһигиттен приз ылыахтарын сөп. Республикатағы медиакеңе хомусиз виртуоз мира народтар иккердларнағы үхүс конкурс тәрiyatчылары, кыттачылар, бачота хылжыттар онна жүлүр сүбә кыттыла хасын пресс-конференция болуға. Бу күн Сербей брақсыны мен орохтара сынаттаққа улахан тәрәхін Жокускайга 5-16-17 күндерге рытылар. Виртуоз хомусшу тааты ыларихен Россия 11 регионуттан 9 таз дойдуттан 39 чулу керсеға. Оттон үрдік ат 9 басты хомусшу кәңәрілеға. Саха сирен ақсы спортивный ойнулары сағалыны сүрбі күн қалла. Бу аспы неделяға журналистар десаннара бұрғоңгөл өләті. Ойнуға білімніне қайдақ бара турарын білісті. Күрақтығыге анан мындабаға универсальный сала 5 тұхынча көрәтчүгана мұт стадион оны ипподром тұтуды барар. Улу солоқтақтыры жону сәргені көрсөр, түхәрер, ахатар сирдерінен тарғанан өріммен растағын көгірді түгірлейлер. Онтон бир сүрүнө бие кэлбэх оңону оңорор чэбдигирдер спортивный комплекс бусыл бүтүүтэ олоққа кирер болла. Арышный спортивный комплекс турбута. Ол болар сиригер линзалар өскәп битә. Аны искание түмүгүнән усиление сваи, он сезонно охлаждающие устройства ден турдулар дополнительно. Ол бола проектка көрүлүп атагы күннәгеннән оңорбак көтөрө үйгә турдун демит. Спокойно подрядчик оңордун демит. Решение буппут. Ата билин блан быгынан бохта тренер билин барта атын объекттеринен көһән биттер барта. Оны теңе ақсыз народтар ойнуларын металин оны форматын сүрәхтәтләр. Метал көстүтүгер андойду самай улахан көлінен биллер мүрі әбе ыты обраха кирде, кыстах уол у ырас нюрун әбе долгунун мырантан кетен көрөр обрастыра метал ортотун кергетер. Бу курдук 206 кемпилек металин ордулар. Кайлахтарга онна биристях местагатык себеттерге маягатта бет хараста туеткатын тутарыхтыра. Манесерге ойну формаларын көддүрдүлөр, триятчыларга халлан күйөх, судьяларга от күйөх өңү анатылар. Қаллан, долгун, кытыл элементтерин кергетилбит. 90 спорт комплексігір Киокусинкайга андойды үс төгілләқ чемпиона Хаит Мантаев мастер-класс ытта. Манна Жокускайы сәрге алдан осколаларын үйренәтчілер кытынналар спорт бұ көріңінен білген республикаға тұхынча кәріңе кеhe жарықтыныр. Тренер Киокусинкайы бұ балаған ыйттан оскола программатығыр келлеттерір соруқтақ сақа сәргер кәлбит. Чарактамытым үсіл болла, Киокушинкан каратеннан. Бүгін боллағына мастер-класс бола тұрар. Үстігіл чемпион мира кәлін бігіні тын үйретер. Олор жарыктар боллақтарына олох тухалах болар, каратебит. Он үчөй бай болу это школа киллерелер болар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсөххө диэри. Күндү доҕоттор, Хамас лесиҥҥэ төрдүс аан дойдутааҕы чемпионатка анаан Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар ыытыллар улахан хабааннаах тэрээһини бэлиэтии мадьынылар сэргэлэрэ туруохтаах. Күн бүгүн мас устара эргэни чочуйаллар, оһуорун-мандарын кыһаллар, кэлэр нэдиэлэҕэ сэргэ аналлаах сирин булуоҕа. Бу мас устарын кытта биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова көрсөн билистэ. Ону билигин көрдөрөбүт. Сарсыардаттан эрбии тыаһа тохтоло суох үлэлиир. Үйэтин сааһын тухары маһы кытта тустар Вадим Таманныров бу сыллар тухары араас-араас сэргэни оҥордо ини, оҥорбото ини. Быйыл мас тардыһыы улахан түһүлгэтигэр бэлиэ буолан туруохтаах мадьыгы сэргэни былыр-былыргаттан үгэс быһыытынан оҥоһуллар халыыбын кэспэккэ бадьыыстаһар. Сэргэ хаамай сүрүн ойуута буолар. Бу туга ортоку моойо барыта турдаҕына 6 метрэ буолара буолуо. Мин өссө маны 5 метртэн үрдэтимээри гыммытым даҕаны ону ол аһара кылгас буолуо диэннэр ол туох 6 метрэҕэ уһаттара сатыыллар. Ону 6 метрэ оҥоруохпут, конечно. Вадим Уйбаанабыс сиэн уола түөртээх сандал кэтит тиит мастары мэҥэстэ оонньуур, мэһэйдэспэт, үгүһү ыйтан токкоолоспот, хата төттөрүтүн илии атах буолар. Нэһэмһэргэ оҕороһуйдар. Сэргэ эскииһинэн модьу-таҕа тиит мастан суон моойдоох, төбөтүгэр түөрт өттүттэн харыстыыр, араҥаччылыыр суолталаах сылгы төбөлөрдөөх, үрдүгэр уйгу быйаҥ ыһыаҕы түстүүр чороонноох. Үйэлээх буоллун диэн оҥоһугу тимир турба үрдүгэр олордуохтара. Сэргэҕэ оһуортан, бичиктэн атын туох да сурук-бичик түһэриллибэт. Арай аттыгар тэрээһини кэпсиир обеликс туруо, күрүөлэниэ, хаһааланыа, сиэр-туом оҥорор холумтаннаах буолуо. Оннуттан мадьыгылар бэйэлэрэ сиэр-туом быһыытынан сиэри-туому тутуһаннар онно туруоруохтаахтар. Ол аата буоллаҕына олох бу сэргэбитин 2 тонналаах сэргэни да мадьыгылар бэйэлэрэ көтөҕөннөр аҕаланнар ол биһиги хаһыллыбытын кутахха алгысчыт алҕаан ону туруоруохтаахтар. Аан дойду мадьыныларыгар анаммыт мадьыгы сэргэ силигин ситэн бэс ыйын 23 күнүгэр Үс хатыҥ маанылаах туонатыгар бэйэтин анал миэстэтин булан туруоҕа. Онтон дьэ бу курдук сүүнэ маһы Иркутскайтан аҕалбыттар иэнэ метрэ аҥара уонна күн бүгүн маһы ыллатар үс уус бу сэргэни оҥоро тута сылдьар. Аҕыйах хонугунан үс хатыҥ помоһугар аан дойду 47 муннугуттан кэлбит маһы тосту эрийэр мадьынылар хабыр хапсыһыыларын кэтээн көрүөхпүт. Онтон кэтит тиит мастан хатарыллан тахсыбыт добун сэргэ ыһыахтыыр сир маанылаах туонатыгар аан дойду чемпионатын туоһулуур бэлиэ буолан үйэлэргэ туруоҕа. Нюргана Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн. Ити курдук күндү доҕоттор, анатабыт бу Туймаады ыһыаҕар хөп түбэһиннэрэн ыытыллаары турар төрдүс саан дойдутааҕы мас рестлиҥҥэ чемпионатка анаммыт, ити курдук сэргэ бэт отурунуттан анаммыт сирин булуоҕа. Мас устарын биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Күнү доҕоттор сахалыы тыллаах мультиктар эһиги Саха национальнай көрдөрөр компания Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханаалыгар Түннүк.ру сайка уонна Маман телеканалларга көрүөххүтүн сөп. Экраҥҥа көстөр сигэннэн эһиги билигин киириҥ уонна Россияҕа оҥоһуллубут фиксики мультипликационнай элбэх сериялээх киинэ дьоруойдарын сахалыы тылынан истиэххитин көрүөххүтүн сөп буолар. Сотору кэминэн ойулуктар тахсыахтара биир-биир nvkonline.ru диэн Саха национальнай көрдөрөр компания Сайтын иһинэн бу түннүк диэн анал сирэй эмиэ үлэлиир. Онон Мамон ханаалга Саха түннүк Саха Kids диэн Ютубка ханаалга эмиэ эһиги күннэтэ бэйэҕит уонна оҕолоргутугар көрдөрүҥ, иһитиннэриҥ, саха тылын бу харыстааҥҥыт эмиэ оттон бэҕэтигэр бу сүҥкэн кылааты киллэрин диэн этэбин ыҥырабын. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биһиги эпиирбитин салгыахпыт. Үтүө тыллары тулаҕытыгар күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бүгүн 5 ыйын 14 күн оптуорунньук күн хасыар дэһиги саҥа күн биэриини арахсыбакка көрө олоргутугар эһиэхэ махтанабыт. Үлэҕитигэр үөрэххитигэр бүгүн табыллыыны, ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Ый аайы аҕыстарыттан уон хэттилэригэр диэри хаастаах оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төлөнөр пособие бырабыыталыстыба бигэргэммит тиийинэн олорор кээмэй дохуотугар тиийбэт ыалларга ананан төлөнө турар. Онуоха хаһааҥҥа диэри хайыбылыынньаны туталларый, кээмэйэ хайдаҕый? Бу мантан да атын ыйытыыларга Билигин эһиэхэ хоруйдуоҕа, сүбэ-ама биэриэҕэ биэнсийэ нэһилиэнньэ кытта үлэлиир отдел салайааччыта Матрена Анимпадистова. Көрүөҕүн. Өскөтүн алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр дылы сайабылыанньа биэрдэхтэринэ, бу кэмҥэ дылы бу күҥҥэ дылы биэрбит дьоннор ананар түгэнигэр, төлөбүр ананар түгэнигэр кини муус устар маҥнайгы күнүттэн ылар буолар. Ол аата күн бүгүн сайабылыанньаны сыыһа суруйбут, эбэтэр сайабылыанньа суруйан баран дөкүмүөнү сатаан аҕалбатах, эбэтэр дөкүмүөннэрэ атын кинилэргэ сөп түбэспэт дөкүмүөн кэлбит түгэнигэр эһиги ыксаамаҥ. Эһиги барытын чөкөлөөн тураҥҥыт быһаарсаҕыт, быһаарсан бараҥҥыт дьэ биирдэ иккистээн сайабылыанньа суруйаҕыт. Ол эрэн алтынньы маҥнайгы күнүн көтүтүө уохтааххыт. Алтынньы маҥнайгы күнүн кэннититтэн ылыллыбыт сайабылыанньалар, ол сайабылыанньа ылыллыбыт ыйтан биирдэ төлөбүр ананар. Төттөрү 6 ый төннөн бу муус устар маҥнайгы күнүгэр төнүнүллүбэт. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук пособие туһунан бүгүн сиһилии эһиэхэ мин өссө өтөгүл биир этиэх этим. Киэһэ олох үһүгэр биэриигэ бу бүгүн биһиги пособие туһунан эмиэ төлөбүр ыал эдэр ыалга көмөлөр, төлөбүрдэр, пособиелар, хапытаал туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Киэһэ 7 чаас 15 бүтэҕэ олох үөһүгэр биэриигэ көрсүөххэ диэн эһигини мини баргытын ыҥырабын. Бүгүн 5 ыйын 14 күнүгэр Саха академическай театрын хыгынатыгар эһиэхэ анаан биир онун тэрээһин буолаары турар, ол туһунан билигин эһиэхэ көрдөрөбүт. Шепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище үһүс курсун студеннара отчетный класс концерт диэн бүгүн Саха театрын хыгынатыгар көрдөрүөхтэрэ. Бу кэннэ кинилэр Олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүгэ айаҥҥа турунуохтара. Ол кэнниттэн Бүлүү, Гуорунай, Хаҥалас, Амма улуустарынан эмиэ айаҥҥа турунуохтара. Онон бу оҕолорбут үлэлэрин, кэнсиэртэрин киирэн тиийэн бүгүн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Сиһилии информацияны Саха тыйаатырын телеграм-ханаалыгар көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу касса төлөпүөнүнэн этиэхпин сөп. 34 13 31 34 33 4 диэн ыраһанааны батыһан диэн бу Шепкин аатынан үһүс курсун студеннара биир дойдулаахтарбыт, ыччаттарбыт туруорар кэнсиэртэрин бүгүн тиийэн Саха театрыгар иллэҥ эрэ буолларгыт көрүҥ истиҥ диэн эһигини ыҥырыах этим. Билиҥҥи кэмҥэ ханна даҕаны көр уҥа-хаҥас дьон сэргэ иһин тэринэн бу кууруссаны, хибинньэни иитэр, ууһатар буолан эрэр. Маныаха Бүлүү улууһугар быйыл 300 3 000 кууруссаны сайаапканнан кэлэн бу нэһилиэнньэҕэ тарҕаппыттар. Бу туһунан биһиги Бүлүүтэҕэ биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Көрүөххэйиҥ. Билигин хаһаайкалар тиэргэннэрин киэргэтэн араас үчүгэй үүнээйини, дьэрэкээн өҥнөөх чэчиктэри, итиэннэ оҕуруот аһын олордор түбүктээх күннэрэ. Ону сэргэ кэнники сылларга түргэнник ситэр салааҕа эмиэ ылсан, сайын устата дьиэ көтөрдөрүн иитэр буоллулар. Ол курдук Бүлүү куорат олохтооҕо Валентина Дашевская бэйэ бородууксуйатынан дьиэ кэргэнин, сиэннэрин күндүлээри, кууруссалары, индюктары сайылатыаҕа. Тиэргэммитигэр живность суох курдук диэммит ити куурусса ыллыбыт. Итиэннэ оттон индюгу хаҥа быйыл ыламмыт интэриэстээммит ылан иитэн эрэбит. Биир дьүөгэм иитэр таһаартыыр манна куорат иһигэр бэйэбит Бүлүүбүтүгэр, онтон мантан аҕалыы буолбатах. Индюк этэ көтөрдөр курдук туох буоллаҕа дии диетическэй эмиэ. Онон биһирээммит ити куурусаны сылайылар этибит. То бу кэнники 2 сылга тохтуһурдьубуппут, онтон бу дьэ эмиэ хаҕалаан эрэбит. Саамай оттон сымыытыгар диэн бир хайыбыт. Бу оҕолорбут сиэннэрбит кэлиэхтэрэ сайын. Хос сиэннэрбит иин кэлиэхтэрэ диэммит. Быйыл Бүлүү улууһугар Дьокуускайтан көтөр фабрикатыттан барыта 3 000 куурусса сайаапканан кэлэн нэһилиэктэринэн тарҕанна. Манна айан ороскуотугар улуус дьаһалтата субсидия көрөн, олохтоохтор биир төбөнү 3 мөһө 80 солкуобайга ыллылар. Тити билигин хымытты сылдьар 13-14 ыйдаахтар диэн, ол аата биир хаастарын ааспыт кууруссалар, хымытты сылдьар кууруссалар. Бороһуонак буоллаҕына ити крестьянское хозяйство Сибииртэн кэлиэхтээх. Билигин 87 төбө бороһуона кэлэрэ былааннанар. Уоннаттан хибиинньэ аҕалтырыытыгар эмиэ чэпчэтиилээх, ол курдук атыылыыр сыанатыттан 1 тыһыынчанан чэпчэки ылыахтара. Бэйэ киэнэ бэйэҕэ, эппиккэ дылы амтанныын да минньигэс, хата уонна сибиэһэйэ сыттаҕа. Онон түргэнник ситэр салааны олохтоохтор сэргээтилэр, дьиэ көтөрүн, кыылларын сайыннары-кыһыннары иитэр буоллулар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов. Бүлүүтэҕэ биир идэлээхтэрбит устан ыыппыт материалларын эһиэхэ биһиги көрдөрдүбүт. Күндү көрөөччүлэр, оттон мин остуолбар кэллордум, улаата миэхэ студиябар удьартаах ыалдьыттарым сонун кэпсээн киһилээх киирэн кэллилэр, кинилэри билигин мин билиһиннэрэбин. Эһиги оттон көрөн билэр истэр уолаттаргыт, ол курдук ырыаһыт Петр Кулаковскай, Саха Сукатын ыччат бэлиитикэтин туйгуна, итиэннэ бу Юрий Платонов аатынан эстрада художественнай театрын артыыһа Иннокентий Лебедев Амикан. Здорово, Здорово. Уолаттар эһиги үс кут диэн бу сайыҥҥы сынньалаҥҥа, сайыҥҥы куйаас күннэргэ туһалаах тык атаардыннар диэн бу бырайыак үлэлэтэн эрэбик. Үс кут диэн. Ол ону кэпсиир ыаллаах уруктаах бүгүн эһиги ыалдьыттыгыт баһаста кэпсээн билиһиннэриҥ. То бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр сайыҥҥы куйаас күннэрбит кэлбиттэринэн, ыһыахтарбыт да күүтүүлээх кэтэһиилээх кэмнэрбит саҕаланан эрэллэринэн кэлбиттэринэн эҕэрдэлиэтибит. Оттон билигин төрөппүттэргэ уонна оҕолорго оттон саамай долгутуулаах кэм төһө даҕаны кылгас кэмин иһин сайыныттан киһи оҕото бэрт туһалаахтык үүнүн сайынын диэниттэн һэн биир буолар буллаа диэн онон биһиги бу оннук толкуйтан тирэх ыламмыт диэххэ тирэх эрэммит үс кут диэн ааттаах оҕо сайдар бырайыагын бу олоххо киллэрэн эрэбит от ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕалаан үлэлиэхтээхпит. Дьэ бу тугуй? Үс кут диэн. Ити иһигэр туох баар? Бу буллаҕына бырайыакка оҕо үс өттүтүнэн хайдар. Биһиги оттон былааммытынан ырыаҕа бэйэбит оттон кыратык да буоллар опыт ыллахпыт диэбит бу айаннаан кэлбит суолбутугар ол ону үллэстиэхпитин баҕарабыт уонна оттон иккиһинэн буллаҕына ораторское искусство сыанаҕа туттуу хаптыы уонна оттон тылы сөпкө туттуу буолар уонна буллаҕына үсүһүнэн буллаҕына бу аныгы үйэ ирдэбилигэр ирдэбилинэн блогерство хайысхата. Ыччат ордук сэҥээрэр өрүттэрин, хайысхаларын ырытан көрөөһүн булар буллаҕа дии. Ол эбэтэр оттон эһиги бу бырайыккытыгар кини кэлэн ыллыырга даҕаны үөрэнэр уонна сыанаҕа туттарга, хаптарга, саҥарарга, иҥэрэргэ дии арыллар буллаҕа дии. Оннук. Оттон саастарынан биһиги олох эрдэ били психологтары, идэлээх дьону кытары сүбэлэһэн бараммыт уоннартан уон биэстэргэ диэри саастаах оҕолору ыларга сананныбыт. Наһаа аччыгый оҕолору булбакка, наһаа улаата илик оҕолору булбакка орто көлүөнэни ыламмыт бу сүр уон күн иһигэр иитэбит такайабыт сиэхэ дии. Онуттан бу биһиги холобура ону таһынан биһиги бырайыакпытыгар элбэх мастер-класстар ытыллыахтаахтар. Ол курдук оттон биһиги эстрадабытыгар биллибит, уопсайынан уонна телевидениенэн биллибит ыытааччылар бэйэлэрин олохторугар элбэҕи ситиспит дьону аҕаламмыт мастер-класс курдук ыттарыахпыт. Онна ону таһынан өссө биһиги бу холобура оҕо сайдырыгар туох баар условияны барытын бэлэмнии сатыахтаахпыт. Мероприятиялар, туох күн күн аайы киэһэ. Мин тугу ыйыппатым. Ханна буолар? Буолар идея. Бу республиканскай хабаатнаах проект буолар сөп. Ол эбэтэр ханнык баҕар улуустан дьон төрөппүттэр билигин интириэһиргээбит буллахтарына оҕолорун ытыахтарын сөп. Биһиги оттон Мэҥэ Хаҥаласка, Нөрүктээн нэһилиэгэр Павловскайга бу оҥорон эрэбит. Онон дьоттон билигин сайаапкалар номнуо киирбиттэр аххан, үксүлэр оттон илин эҥэртэн диэххэ наада, оттон биһиги өссө төгүл чопчулаан тоһоҕолоон этэ республика хабааннаах, онон куорат эҥэр бу киин улуустарга кэлэр буоллаххытына оҕолоргутун илдьэ кэлиэххитин сөп, уонна таарыйа оттон биһиги бу сынньа оҕо сайдар, сынньанар киинигэр бырайыагар ыҥырыа этибит. Онон хонор өрүүр, аһыыр, сиир условиятын бука диэн төрөппүттэрин тиэргииллэр буолу, оны эмиэ кыратыгар арыйан кэпсииргэ буоллар. Отон биллэн турар бу уон хонуктаах буолар, оҕо бу уон күн иһигэр тон күҥҥэ биэс төгүл аһыыр, хара хасыадаттан оттон хэрээккэттэн хаҕалаан биин оттон кыра дахпыттан ыла лааҕырга сылдьыбыт дьон оттон режими билэр булахпыт тиэ хайдаҕын. Онон бу бу маннык бырайыак биллэн турар икки үрдүк үөрэхтээх, педагогическай үөрэхтээх баһаатайдардаахпыт, кыргыттар олох харахтара уоттанан, умайа билим бу оҕолору кытары көрсүһээри дьоллоно сылдьаллар, бэлэмнэнэ сылдьаллар диэххэ наада. Уоннаттан үрдүк үөрэхтээх категориялаах эмиэ повардардаахпыт. Уопсанан тон бу биллэн турар махтана этибит биһиги Мэҥэ Хаҥалас биир дойдулаахтарбытыгар бу маннык бырайыагы ылсан эрэрбитигэр оттон маннык төһүү күүс буола сылдьар биһиги доҕотторбутугар, атастарбытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар, нөөрүктээйлэргэ, пааласкадарга эмиэ махтана этибит. Оннотон бу сезон ахсын бу ото бастаан ута үс сезон курдук хаалыбыт сөп. 10 күннээх тэнэттибит. От ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланар. Уонна от ыйын бүтэһигэр диэри 10 күн устата холобура оҕо буһан катан ырыаҕа, тойукка, саҥаҕа иҥэҕэ үөрэнэн баран бу нэһилиэнньэ иннигэр, көрөөччү иннигэр бу тахсарга үөрэнэр. Холобура отчетный концерт курдук оҥорон көрдөрөбүт. Тэҥҥэ холобура бу эстрада ырыһыттарын кытары алтыһан, кэпсэтэн, тэҥҥэ ыллаан, хороҕор кыалар булаан дуэтынан даҕаны ыллаан биһигеттон бу баһаата кыргыттарбыт эмиэ бэйэлэрэ гитараҕа да үөрэтэбит, да, холобура укулелеҕа даҕаны үөрэтэбит, араас психологическай тренинг бөҕөтүн ыытабыт. Билигин оттон квест диэн эмиэ оонньуу хайдыбыта дии. Ол иһин булан бу күн ахсын квест, туризм, бэйэм эколог үөрэхтээх киһи буоларым быһыытынан экологияҕа, айылҕаҕа сылдьыы, айылҕаны кытары алтыһыы. Аха. Онуттан уопсайынан һэм биир манна үөрэхтээх дьон ылсалларыттан һэм биир наадалаах буолар. Иһин миэхэ бу билигин үөрэхтэрим олох төһүү күүс буолаллар диэххэ наада. Экология бастакы үөрэҕим, иккис үөрэҕим музыка учуутала. Ол иһин булаан күн ахсын олох распевка, сөптөөхтүк тыыныы, уопсайынан тэҥҥэ биһиги олох онно оҕолору кытары олорон бэйэбит тэҥҥэ улаатабыт диэххэ наада. Онон куттамаккаҕыт оҕолоргутун биһиги биһиэхэ биэриэххитин сөп диэххэ. Ханна билсэллэрий? Ханна тыхайын эрэ Оттон түлүпүөммүт 8 9 996, 915, 92, 95 уонна 8 924, 897, 87, 16. Оннуттан Инстаграмҥа биһиэхэ суруйуохтарын. Это социальный сетинерге. Куйаар ситимигэр суруйуохтарын сөп. Оннуттан биллэн турар биһиги связка утары таххар булахпыт. Биһи түлүпүөннэрбит оттон ыллааталар диэн буолла дии нөмердэрэ. Төбөт наһаа үчүгэй. Үс кут диэн ото аатыгар тохтоотоҕо хайдаҕай? Холобура ааттыырга хайдах? Ото ини ааттыырга миэ биһи уопсанан бу 2 жыл курдук буолла хөп. Бу маны бу проегы иитиэхтээх. Иннокентий кэпсири болду. Ото бу кыжык өр кэмнэргэ итен келбиппит, онуттан холобура үс кут диэн ааты талабыты отто биһиэхэ урут урукаттан ата дьиҥэ бэйэбит оннук бырайыак курдук оҥордохпут диэбитэ. Оннук таһынан биһи Аторьян баарта Свинобоев онуттан биһиги оннук үс кут диэн тыл илдьэн кэлэммит билигин бу холобура оҕо үс кут кутун хаһан даҕаны айгыраппакка тутан онуттан хайыннаран бу холобура хаха буоларын бу холобура биһи афишабытыгар даҕаны көрдөххө бу персонажтар барыта хахалыы туохтаахтар. Ол, ол курдук холобура оҕо билигин көрөр YouTube любой персонажын курдук хананар буоллаҕына, кини ис иһигэр һин биир саха сахалаах, оннуттан саха тыынын илдьэ сылдьар диэммит үс кут диэн ааттаабыппыт. Дьэ, наһаа үчүгэй. Күнү доҕотторунан бу оҕо сайдар бырайыага үс кут тиэҥҥэ эһиги оҕолоргутун бу айын устата биэриэххитин сөп. Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитигэр Павловскайга буолар диэтилэр. От ыйыттан саҕаланар. Онон үстүгүл сезоннар үстүгүл хатлыахха. От ыйын маҥнайгы күнүттэн онус күнүгэр диэри, от ыйын 12 күнүттэн сүүрбэ иккиһигэр диэри уонна үһүс сезон от ыйын 24-үттэн атырдьах ыйын иккис күнүгэр диэри ыытыллаллар. Инне биһи картинаны көрдөрүөххэ оҥосо инне оттон нүөмэрэ барыта ис хоһооно суруллан турар. Бу манна оттон мастер-класстар күн ахсын күҥҥэ оттон биэстэ хаталлар диэтилэр. Биэстэ хаталлар, олох минигэсигэ хатабыт диэххэ. Онуттан хаамай сүрүнэ дете биһиги бэйэбит алтыһар булахпыт оҕолор кытары. Мен онно эмиэ наһаа долгуйа күүтэбин диэххэ. Бэйэбит оттон эмиэ оҕо хааспытыгар төннөн диэххэ диэри оҕону кытары оҕо буоламмыт тэҥҥэ үөрэтэн, үөрэн-көтөн бириэмэни олус үчүгэйдик дьоллоохтук атаарыахпыт диэн. Хөп, ситиһилер барҕабыт Петр Никентий, бүгүн хасалык бу бырайка туһунан кэпсээбиккитигэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэр биэрибитин сэргээн көрбүккүтүгэр эһиэхэ махтал буоллун. Мантан халгы оттон билигин бэт өтөрүнэн тиэрген биэрии таххыаҕа помидор араас көрүҥнэрин олордуу, үүннэри онтон да атын туһунан Софья Наумова кэссиэҕэ, күнүһүн доруобуйаҕа бу сүрэх тымыр киинин туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Ону тэҥ оттон араас эһиги сөбүлээн көрөр биэриилэргит биир-биир эпиргэ тахыахтара. Манан биэриини түмүктүүбүн, эһини кытта Автурмитаҕа сэр Роман Алексеев болдум, көсүөххэ диэри.